Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau na, hnub no kuv Zaj Xyooj kuj rov qab los npaj tau ib zaj tham txog pov thaub Thoom Lwm tua phim nyaj vais nyob rau sab Npab Noom hauv dej Huab Kav Thaj ntawd rau peb sawv daws mloog ua ke dua na. Yog li no kuv thov yaum coj caw nej tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws ua siab ntev los nrog kuv Zaj Xyooj mloog nyob li zaj no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav tham tau txawv txaus ntshai lom zem zoo mloog npaum li cas na tsoom phooj ywg sawv daws. Zaj no mas yog xyoo 1981, 82 ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau lub teb chaws Npab Noom no mas muaj ntawm roob Phu Kav Thab uas ntsia ntsoov roob Phu Huam Xwm, nej tsoom mloog sawv daws nej cov uas nej keev nyob rau sab teb chaws no, nej yeej paub na. Ntawm lub roob Phu Kav Thab ntxeev hlo rov qab rau sab nraum tus dej Huab Kav Thaj mas muaj ib tug phim nyuj vais heev heev nyob rau lub teb chaws no na tsoom mloog sawv daws. Ces lub caij nyoog ntawd mas muaj tus yawg pov thaub Thoom Lwm no no mas yog cov Nplog nyob nram Hav Ywg, ntawm dej xeev Nqis Hav rau nram lub zos Hav Ywg nrad. Ces lub caij ntawd mas tab tom yog lub caij uas sawv daws ua maib kej na. Ces tus pov thaub Thoom Lwm no no mas nram lawv lub zos Hav Ywg nrad mas yeej hais ncaj na tsoom mloog sawv daws, niag teb chaws chaw qis ces yeej tsis muaj maib kej os. Muaj los muaj tsawg ces sawv daws ua ces tus pov thaub Thoom Lwm no mas nws paub cov Hmoob nyob pem sab uas Npab Noom pem no. Ces pov thaub Thoom Lwm thiaj ntuj ko taw taug dej nce toj, taug dej xeev nce toj nrad tuaj pem Npab Noom pem no ces tuaj yaum yawg cov xiauj pem zos Npab Noom pem no tso. Sab pem Npab Noom no mas hav zoov loj mas tej zaum yuav muaj cov maib kej cov ntoo dub no ntau, ces tuaj yaum yawg cov xiauj pem no no na. Ces pov thaub Thoom Lwm tuaj yaum txog muaj li ob leeg peb leeg ntawd cov yawg paub ces, Xiauj na, yog yuav hais cov ntoo ko xwb mas muaj ntag na, peb teb chaws no mas saum roob Phu Kav Thab saud ne, koj ntsia lub roob no saud ne, ntawm Npab Noom ntawd mas yeej ntsia ntsoov lub roob Phu Kav Thab mas yeej dub nciab nyob kiag sab tim Phu Huam Xwm sab tid xwb na. Lawv lub zos Npab Noom mas yog nyob tim tawm Phu Huam Xwm no ho, lub roob Phu Kav Thab ntawd mas yog nyob rov qab rau sab tid xwb. Koj ntsia tid ne, tim Phu Kav Thab no mas muaj ntau na xiauj na, cov ntoo dub cov ntoo maib kej ko. Peb mus yos yos yeej pom ntau tiam sis lub roob tid mas ntshe kuv yeej tsis kam, yaum tus twg los tus tias kuv yeej tsis kam coj koj mus na xiauj na, muaj tus phim nyuj vais no heev na. Tiam sis tus pov thaub Thoom Lwm no no mas nws txawj cov khawv koob no na, nws txawj cov khawv koob nyuj ciab zeb ntais tua cov dab no na. Ces pov thaub Thoom Lwm kuj tsis qhia lawv thiab, ces thiaj yaum mus yaum yaum tau muaj li ob peb leeg lawv tsis kam mus li. Ces thiaj yaum mus txog tus pov thaub no yog tus yawg Xaiv Nruag Hawj no na. Ces yaum los txog yawg Xaiv Nruag ces tus yawg Xaiv Nruag no yeej paub tus pov thaub Thoom Lwm no zoo, yeej paub zoo thaum lawv mus ua luam sab Hav Ywg ces yawg yeej tuaj pw pw ntawm pov thaub Thoom Lwm tsev ces yawg yeej paub zoo hais tias tus pov thaub Thoom Lwm no mas yeej txawj cov khawv koob no no na. Ces pov thaub Thoom Lwm thiaj yaum los txog tus yawg Xaiv Nruag no ces, Xiauj, yog cov ntoo ko xwb mas muaj ntau, cov ntoo ko xwb mas nraum uas Phu Kav Thab sab nraud mas ntau, tshuav ntau heev, peb teb chaws no lawv tuaj ua tsis tau txog. Koj mus ces kuv coj koj mus xwb tiag, seb puas mus, mus ces npaj ces kuv coj koj mus xwb, tuaj txog ib zaug ces kuv mam coj koj mus. Rau qhov tus yawg pov thaub Xaiv Nruag no mas yeej paub hais tias tus pov thaub Thoom Lwm no mas txawj heev mas tus tsiaj ntawd xwb no mas yeej tsis ntshai no na. Thiab tsis tas li ntawd los lub caij ntawd cov ntoo maib kej no tau nqis thiab ces tau loo, mus los mus no ces Tus pov thaub Xaiv Nruag no thiaj mus yaum tau yawg ib tug yawm yij uas niam no Nyiaj Tuam no, thiab coj tau ob tug hluas, ib tug tub hu ua Lauj, ib tug hu ua Vam. Tus tub hu Lauj ntawd no mas yog pov thaub Xaiv Nruag tus, ho tus hu ua Vam no no mas yog yawg yij Nyiaj Tuam tus no na. Ces Hmoob coj koj mus xwb, tuaj txog ib zaug lawm peb sim mus ua ib ntsug seb puas tau. Lawv thiaj npaj ces tuaj, es phom tib si, lub caij ntawd mas tib co phom zoo zoo xwb na, lub caij ntawd mas tib co AK tshiab tshiab thiab kas xes tshiab tshiab xwb. Ho pov thaub Thoom Lwm mas yawg tuaj nrad tuaj yawg kwv rab 15 teg. Ces lawv tsib tug na, lawv tuaj muaj tsib leeg, tuaj ces yeej kwv tib co phom zoo zoo, yeej hais tias tsis tua nas li no, tuaj ces yeej tuaj ua ntoo thiab tua tsiaj loj txij tus liab nce rov saud tua noj ua ntoo xwb no, rau qhov lub caij ntawd mas tsiaj coob coob ne yom. Ces lawv txawm tuaj, lawv peg ko taw tuaj ib tav su dua hnub qaij nrus ces tuaj txog ntua poob nthav rau pem sab nraum Huaib Kav Thab nraum no. Ces ntoo maib kej yeej ntau ntau, tus pov thaub Xaiv Nruag lawv cov Hmoob uas lawv ib txwm nyob rau sab ntawd keev tuaj ces lawv yeej paub hais tias qhov twg qhov twg muaj, ces pov thaub Xaiv Nruag thiaj coj lawv tuaj mus pw rau kiag rau ntawm muaj ib tsob loj na, tsob ntawd mas xav hais luaj nkaus cov ncauj kawm rov ntag na. Qoo xwm los pov thaub Xaiv Nruag los, qoo xwm los npaj no peb mas kam tiag tiag mas kom tas tsob no xwb, tau loog tau nyiaj los peb npaj no. Rau qhov lub caij ntawd mas cov maib kej no mas lawv nyuam qhuav tuaj yuav ib nyuag ntu tsis ntev, tab tom pom hais tias cov uas nyob rau cov zos tiaj qis ntawd ces cov zos chaw qis ces tab tom tag zom zaws ces lawv muaj muab nqis thiab na cov maib kej no. Qoo xwm tau loog peb ces tau nyiaj los npaj no peb ces kam tiag tiag seb puas tas tsob no. Ces lawv nyuam qhuav tuaj txog xwb ces tab tom, thaum ntawd mas tab tom hnub qaij nrus tav caij tua nas ntag na. Ces ua no, nim no thaub Nyiaj Tuam, yuav tsaus ntuj lawm thiab koj coj ob tug hluas tso nej mus yos seb puas tau dab tsi peb ua hmo tso, thaub Xaiv Nruag wb ntov, wb muab tsob ntoo no ntov tso, nej mus yos los seb puas tau dab tsi, hmo no peb yuav maub ua ntoo ib hmos na, mas nrhiav kom tau zaub qab los peb noj mas thiaj muaj zog ua thiaj ua tau. Mas tus pov thaub Thoom Lwm ntawd no mas yawg yeej ua cov ntoo no los ces yeej nyiam nyiam ua cov maib kej no na lub caij ntawd. Ces yog ntsib ib tsob li no ces tus pov thaub Thoom Lwm no ces ua ib hmo ib hmo tsis pw li lauj. Ces txawm cov niag tuaj so ib nyuag pliag ntawd xwb ces pov thaub Nyiaj Tuam txawm coj ob tug hluas ces lawv txawm lawm. Ces thaub Thoom Lwm thiab thaub Xaiv Nruag nkawd haus ib leeg ib pas luam yeeb tag ces ntov ntag lauj, xuas taus ces lub caij ntawd mas xuas taus xwb yeej tsis tau muaj cav li na. Xuas taus ces pib ntov ntag. Ua cas thaub Thoom Lwm yog tus ntov ua ntej, ces ntshe tus thaub Thoom Lwm no nws txawj ces ntshe nws thaub Thoom Lwm ntov ces ntshe tus tsiaj ntawd tsis ua cas tsis thab no na, ntshe tus tsiaj ntawd yeej paub tias tus thaub Thoom Lwm no los txawj thiab los cas. Rau qhov lub caij ntawd mas thaub Thoom Lwm lawv yeej tuaj tuaj rau sab, lawv kuj tsis tau tuaj txog rau sab hauv dej no thiab tiam sis sab qab dej Huaib Kav Thab ntawd mas lawv yeej nus nus ntses, ntaus ntses cuab ntses rau taug tus dej Xeev Nces Toj tuaj mas lawv yeej tuaj txog rau, tuaj tuaj txog rau sab nrad thiab no. Ces ua cas thaub Thoom Lwm ntov tag nrho ntawd xwb pauv kiag rau tus pov thaub Nyiaj Tuam no xwb ntag. Pov thaub Nyiaj Tuam nyuam qhuav ntov kiag muaj li ob taus peb taus ntawd xwb ntag na. Ua cas ua kiag nram tsag dej uas ntawm lawv pw ntawd nram hav. Tus dej Huaib Kav Thab no mas yeej muaj muaj tsag ua tsag pob zeb pob tsuas loj ces ua ua tsag ces ntawm lawv ntawd nram hav nrad mas muaj ib lub ntsag tob tsawv nrad na. Ntawd pem no mas ho tsis muaj tsag lawm tiam sis yav nrad no mas ho muaj ib lub tsag tob tsawv nrad. Ces ua cas thaub Xaiv Nruag nyuam qhuav ntov kiag muaj li ob taus peb taus ntawd xwb ntag ua cas txawm siv qog kiag thaub Xaiv Nruag nrad tuaj ntag lauj. Nrad mas lub tsag nyob poob rau hauv lawm ces koj mloog ces koj yeej paub tias tsis yog ntxhe yeej yog qog yus li ntag no na yom. rau qhov koj nyob qhov siab ho lub tsag ntawd nyob qhov qis ces nws ntxhe tuaj los nws yeej ntxhe tsis tuaj txog koj lawm thiab yeej tsis ntxhe na. Yog koj nyob rau qhov qis lub tsag nyob qhov siab no mas kuj yuav ntxhe thiab tiam sis qhov ntawd ces lub tsag yeej poob qis rau hauv lawm ces cas pov thaub Xaiv Nruag nyuam qhuav ntov kiag muaj li ob taus peb taus ntawd xwb ces ua kiag li pov thaub Xaiv Nruag ntov nrad tuaj thiab ntag lauj. Tag nrho, pov thaub Xaiv Nruag ntov tag nrho nrad tawb tag nrho mas tawb nrad tuaj thiab, tawb pem no tag nrho mas tawb nrad tuaj thiab. Xiaus, txhob raws txhob raws, tsum tso tsum tso, nres tso saib ua cas zoo li leej twg qog qog koj nrad tuaj. Pov thaub Xaiv Nruag nres zog, ua cas nws kuj nres thiab tiam sis nws tseem ntov ob taus lawv qab no na. Yog tsis yog, tau tsis yog neeg ntov lawv koj qab ho, tsis yog uas ntxhe ho yog muaj leej twg ntov lawv koj qab ntag na Xiaus na. Ces tus pov thaub uas Thoom Lwm no mas yeej paub paub ne yam thiab thaum uas yawg tuaj yaum lawv cov uas ob leeg peb leeg ua ntej ntawd mas lawv yeej tias saum no mas muaj phim nyuj vais ne yom. Txhob raws txhob raws tso, zaum zaum ib pliag seb ua cas. Nkawd nyuam qhuav ntov hais li ntawd mas twb tsis tau tas ib sab no, zaum zoj ib pliag xwb ces cuab npua ntawd lauj, ua ib lub suab zoo li suab poj niam cuab npua kiag nram lub hauv tsag dej uas theem tsag ntawm lawv ntawd nram hav zog nrad tuaj ntag na, nram qhov uas hnov qog qog pov thaub Xaiv Nruag nrad tuaj ntag na. O iu, koob zim nkhaus vos ntab hav luas no nrad pog nrad tuaj. Yog kiag lub suab poj niam ntag no na, koj mloog nyob pem no mloog yog kiag lub suab poj niam ntag. O yog Xiaus na, tus no mas tej zaum hmo no nws yuav ua kom peb txhob zoo ua tsob maib ke no kiag li os Xiaus, tiam sis tsis ntshai, tsis ntshai, kuv pom xeeb coj peb tuaj lawm mas kuv yeej nim no muaj kev tawm rau peb kawg, txhob ntshai na, ib pliag cov hluas los los txhob ntshai os, mas tham ua zoo tham rau lawv, tsam ob tug hluas ntshai xwb, neb ob tug laus mas tej zaum yuav tsis ua cas, ua zoo tham rau ob tug hluas. Ces mloog kiag hnov kiag lub suab cuab npua ntawd xwb ces paub tias yog tus phim nyuj vais ntawd lawm ces, Xiaus los, paub tias ua qhov twg tuaj thiab paub tias yog dab tsi ces tsis ntshai, rov qab wb kav tsij ntov wb ntoo xwb, nyias ua nyias, txhob sib thab xwb ces rov qab nkaus hlo tau ces rov qab ntov mas tus pov thaub Thoom Lwm no no mas nws yeej paub tias hmo no mas tau loo tus phim nyuj vais no yeej los thab lawv xwb xwb tiam sis mas yus tsis yog tuaj thab nws ho yus tuaj nrhiav noj xwb, tuaj nim no nrhiav nyiaj xwb ces yus lam hais li ntawd kom ntsib los kom tej nom tej tswv tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw luag pab yus xwb no na. Ces ob niag rov qab nkaus hlo tau ces rov qab ntov dua. Ces ua cas thaum nkawd so tag nrho li ntawd, nkawd rov qab los ntov zaum ob no kuj ntsiag to tsis qog nkawd thiab no na. Ces ntov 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 tau tsob ntoo vau ces yuav luag tsaus ntuj no na. Tsob ntoo ntawd yeej loj thiab ne yom, yeej yog rau rau siab ob leeg thaum tsis thawj ces sib hloov ntov ua ua ib pliag ces yeej yog ib leeg ntov ib sab xwb mas thiaj vau na. Ces ntov tau tsob ntoo vau ces cov los txog, cov niag mus yos los txog ces tua tau muaj li peb plaub tug nraj, tsaus ntuj ib tsam thiab cov niag mam maub los, ob niag ntov tau ntoo vau ces los ua mov cia ces cov niag los txog ces tua tau muaj li peb plaub tug nraj los. Lub caij ntawd sab teb chaws ntawd mas muaj muaj nraj na yom. Ces los muab cov nraj los mus tseev ua hmo noj tag ces rov qab mus txiav tsob ntoo, rov qab txiav tsob ntoo tso yuav muab phua es yuav rov qab yuav tshum no mas. Ces ua cas noj hmo tas ntawd kom yawg hluas uas lawv tuaj ntawd mas lawv nqa ob rab taus xwb ne, ces kom ua ob yawg hluas uas Tub thiab Vas nkawd mus txiav, ib leeg txiav ib vog. Ua cas ob yawg nyuam qhuav sawv tsees mus xuas taus ib leeg ob taus peb taus rau xwb, nrov tawb tawb ntawd xwb ua cas txawm sim rov qab qog kiag nkawd ntawd nrad tuaj ntawd lauj, nram lub tsag dej nrad tuaj ntawd na. Ua cas leej twg qog qog wb? Ob niag uas Thaub Xaiv Nruag thiab Thaub Thoom Lwm nkawd ob niag nyob pem no mas nkawd yeej paub tias yog tus phim nyuj vais ntawd ne yom, ob niag mas tsis tau paub. Ua cas leej twg qog qog wb nrad los yog ntxhe nrad tuaj xwb? Kav tsij ntov tsis ntshai, tsis muaj dab tsi. Ob niag mas yeej ntshai na, ob yawg hluas uas Lauj thiab Vam nkawd, rau qhov yawg tseem hluas thiab yeej hnov hnov lawv cov uas lawv tuaj tuaj ntsib sab roob Phu Ka Thab no lawv yeej tham tham, yeej hnov hnov lawv tham tham thiab ces ntshe yog phim nyuj vais ntawd lauj. Lub ncauj tsis hais cov laus, ob tug laus uas Thaub Thoom Lwm thiab Thaub Xaiv Nruag nkawd hais li ntawd ces caj pees lam ntov xwb, ib ce ces yeej xob vog xob vog li xwb no na. Ua cas ob yawg nyuam qhuav ntov kiag dhau plaws ntawd muaj plaub tsib tau tom qab no xwb, ua kiag ib nthwv cua tuaj kiag nram lub tsag dej nrad nce toj tuaj, txias zias tuaj mus tshuab cov nplooj qhuav ya plig plawg. Koj yeej hnov nplooj qhuav ya tuaj raug koj ko taw nrov npij npawj dhau plaws ntawd pem. Ob yawg poob siab nthav nres zoj, Pov Thaub Thoom Lwm saib zoj, ob yawg hluas tsis tau luag, Pov Thaub Thoom Lwm thiaj sawv tsees mus pauv kiag yawg hluas hu ua Lauj no, pauv kiag yawg rab taus, Tub, cia kuv ntov koj sab thiab cia kuv ntov mus so. Ces ob yawg Pov Thaub Thoom Lwm thiab yawg hluas hu ua Vam no nkawd ntov, nkawd rov qab ntov dua, nkawd rov qab txiav dua. Rov qab txiav kiag muaj li plaub tsib tau tom qab no dua xwb thiab ntag. Ua kiag ib nthwv rov qab tuaj dua, nthwv no mas tuaj siab zog thiab muaj ceem no na, nthwv cua no. Koj yeej hnov cuag li uas ntuj qhib tshiab es cua daj cua dub los ntag, zij ziag zij ziag zij ziag ho xyoob ntoo mas sib ntswj nrov qev xwb ntag. Tub Vam, tso rab taus tso mus zaum pem so ib pliag, nws cua hlob hlob mus peb zaum pem so ib pliag zaum tso saib zoo cas. Tuam Phov los txog pem chaw tso plhuav taus, Tuam Phov los txog pem chaw, zaum zoj ib pliag xwb ntag, ua cuag npua sib zaig kaus nram lub tsag dej nrad tuaj ntag na. Ze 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 no nrad tuaj ntag. Cov hluas na, nej zaum twj ywm qhov no, zaum twj ywm txhob mus qhov twg li os. Txhob txav taw txhob mus qhov twg li na, txhob tawm hauv lub tsev no li na. Tso kuv mus qhia cai rau nyuag ntawd tso saib tej zaum nws tsis tau paub hais tias kuv yog leej twg. Thaum peb nyuam qhuav tuaj txog kuv yeej ceeb toom me ntsis rau nws lawm tiam sis tej zaum ntshe nws tsis ntseeg, nws yuav kom kuv mus ntsib kiag nws thiab no nws thiaj yuav ntseeg. Tsam nej cov hluas nej nyob twj ywm qhov no nws hu heev lawm, kuv mus qhia cai rau nws tso. Ces tus Pov Thaub Thoom Lwm ntawd thiab nkaus hlo lawv pab tuaj ntawd mas muaj ib yawg kwv rab kaus toos tuaj thiab os. Muaj ob yawg mas kwv rab a kas, ib yawg kwv rab kas xes, ho muaj ib yawg kwv rab kaus toos. Ces Pov Thaub Thoom Lwm mas yawg kwv rab kaum tsib teg, rau qhov ua li hais ntawd teb chaws no mas lawv tuaj lawv yeej tsis kwv phom me ne, yeej yog kwv teb cov phom luam ntawd tuaj xwb. Ces Pov Thaub Thoom Lwm thiaj nkaus hlo rab kaus toos tuaj phov rau nram tsag dej, xa peb teg rab kaus toos, cov phom kaus toos ntawd mas nrov loj na tsoom mloog sawv daws. Koj nyob li ib nyuag qhov li uas 100 mev los yog li tsib rau lub qua tsev, xya yim lub qua tsev ntawd xwb mas tua mas koj yeej yoob npaum nkaus li lawv xuas cov phom uas npe 41 xwb na. Ces Pov Thaub Thoom Lwm xa peb teg rau tag nrho ua nws hav nrov doog diaj nrad tag nrho ces Pov Thaub Thoom Lwm Tuam Phov rov qab los. Ntsiag to na thaum ntawd Pov Thaub Thoom Lwm tua tag nrho li ntawd xwb ces ntsiag to li, tsis hnov cua los tsis hnov tuaj, ho lub suab ua cuag npua quaj nrad los ntsiag to li. Pov Thaub Thoom Lwm los txog, tsis ntshai lawm cov hluas lawm, peb rov qab ua txiav ntoo xwb tsis ntshai lawm, tej zaum nws paub lawm. Kuv xa peb teg rau tas ces ntsiag to lawm. Hmo no mas Pov Thaub Thoom Lwm tsis tau tua no na, yawg cia li xuas rab kaus toog ntawd tua peb teg hem tas lawm xwb ces ntsiag ces lawv cia li rov qab los ua ntoo xwb. Ces hmo ntawd ntsiag to ib hmo, tag kis ib hnub los ntsiag to thiab, rov qab tas ntua lub caij zoo tua nas. Nej peb yawg hluas, nej peb yawg qub rov qab mus nrhiav hmo peb noj na, tso wb ob tug laus wb rov qab kaus ntoo, rau qhov hnub ntawd hmo ntawd ib hmos thiab hnub ntawd ces lawv muab phua tas ces los zaum kaus xwb. Ces Pov Thaub Thoom Lwm thiab Thaub Xaiv Nruag nkawd los mus zaum kaus ntoo ces cov niag mus rov qab mus yos. Ces teb chaws ntawd mas ob niag hluas ces nkawd tsis paub ces yeej nrog thaub nyiag tuam xwb ces lawv peb txiv tub mus ces ua cas hais li ntawd mas lawv tuaj mus dhau plaws lub chaw nraj pw lawv tua nraj nag hmo ntawd pem toj zog pem no xwb ces ua cas txawm los ua zoo li sai quaj na, feb feb no pem taw tsua pem tuaj. Yawg, taum sai pw pem pob, mus peb mus xyuas seb. Ces cov niag tuam phov tuaj txog ntua sab tim no, ua cas thaum lawv nyob sab tim uas deb tim no mas pom pw teb tug dub nciab tid ntag, yog nkaus sai ntag na, tiam sis nyob deb ces tua los ntshe tsis raug ces maj mam nkag mus kom ze zog tso no ces cov niag txawm lug zog pem toj zog ces mas txiav los tawm qhov ze, ua cas du lug tsis pom lawm, ho tsis pom niag sai lawm. Tiam sis ua cas muaj ib niag liab dhia heev ua luaj tid, tim pob tsuas tid, dhia cuag li uas yeej muaj tus nrog nws sib caum thiab mas cov pob tsuas tid mas poob pig poog xwb. Ob yawg, tau thaum peb lug ntawd tau niag liab no los muab phoom khiav lawm, niag liab no dhia ces ntshe pob zeb pob tsuas poob ces ntshe tus sai ntshai ces ntshe sai khiav lawm. Tas tseeb no rau ntua rau tsov tom ntawd xwb no ces ho tsis nco xav hais tias ua cas ho muaj tib tug liab twm zeej no xwb es kav liam txhob tua thiab ho. Xav hais tias tej zaum yog cov liab twm es ntshe nyob tsis haum npoj ntshe nws los ua si ntawm pob tsuas no no ces tus pob thaub nyiaj tuam ntag no na, tus tua yog tus laus ntag no na, rau ntua rab ko xev tim no tuaj phoob rau ces niag liab cia li nrov ruag rau qab tsuas lawm. Poob lawm, mus nqis peb mus xyuas seb. Ces nyuam qhuav tig hlo yuav mus khaws tus liab xwb no ua cas cia li ua kiag li uas nraj kuj tsis yog thiab, ua li kauv kuj tsis yog thiab no na, cia li ua pleb no pem pob tsuas pem ib suab tsis nrov heev no, thawj thawj suab ntawd na, ua koj mloog, koj tsis mloog zoo mas zoo li cua hlob es raug tej nplooj dua yuaj tej es nrov xwb. Cov niag zoo li ib ce yoov zom zaws, res zoj mloog, nrov rov qab ua kiag suab thib ob tuaj nrov zog, pleb xi xi no pem tuaj. Yog txhob rawm seb, nres tso txhob rawm seb dab tsi ua cas zoo li nrov nrov saum pob tsuas saum tuaj. Ces thaum ntawd ces mam xoom xais na, thaum ntawd ces pob thaub nyiaj tuam mam xoom xais tias, ua cas tsis nco ua zoo xyuas es niag liab no, tub niag liab twm zeej no xwb peb cia li muab tua lawm, tsam tsis yog liab pob, rau qhov nag hmo peb twb ntsib li ntawd thiab tsam lam yog niag ntawd xwb lauj no ces, yog nres nres nres, txhob rawm txhob rawm, mloog tso. Ces suab thib peb ntawd ces ua kiag yog nkaus li npaum npoo qhuav ntawd lawm. Seb no tim pob tsuas tim tuaj, yog na, tsis khw li, tus hauv mas tsis yog liab li, kav tsij rov qab lawm nram chaw xwb no xwb ces cov yawg cia li dhia pem pob tsuas sab pem no mas lawv yeej ua pob tsuas quav liab no xwb, dhia pem no los, dhia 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 los ces poob nthav nram chaw ces tus tsiaj ntawd kuj tsis caum thiab, cia li ua tib suab li ntawd pem pob tsuas pem xwb ces ntsiag thiab. Cov niag dhia los ua cas, puas tas peb txog pem pob tsuas quav liab no, peb mus pom sai ces peb nyam no, peb cia li tua tau ib tug liab li ntawd ces ua cuag mus npoo qhuav rau peb. Yog li ko ces yog niag nag hmo xwb, kav liam ua twj ywm lam los rhaub cov kua nraj ntawd peb haus tso, los sib pab kuam ntoo, tshum ntoo tsuag tsuag tsam txhuv tag peb ua tsis tas thiab ces hmo ntawd ua hmo tsuag tsuag no tag ces rov qab ib leeg taws ib tsuag npoob, ib leeg taws ib raj npoob ces rov qab los tshum ntoo. Ces lawv twb tshum ntoo ib tsam, hais li ntawd mas ntshe twb ze li yav 10 moos nyob no na. Ua cas ua kiag li uas thawj thawj hmo lawv tuaj ntawd es ua ntawd cua tuaj siab ntawd, tuaj nplawm dhau plaws lawv cov npoob, lawv cov raj npoob ntawd muaj ob rag tuag tag nrho. Ob yawg hluas Lauj thiab Vam nkawd ob raj npoob nkawd zaum sab nram uas qhov qis zog nrad ces ntawd cua ntawd mas nws tuaj ze kwj ha nrad ces raug ob yawg ob raj npoob tuag tag nrho. Ces tuaj kiag ntawd cua no dhau plaws xwb ces ua kiag li puas tsau ya los ntag lauj. Ya kiag los mus dhau plaws saum lawv taub hau fwb ruag rau nram Lauj thiab Vas nkawd nram hav zog muaj ib tsob ntoo nrad nrov ruag rau nrad ntag. Ces ntsia to qhov ntawd xwb ces cia li ua cov li koj ntes ib tug maum npua, zoj maum npua saum tsob ntsis ntoo saud tuaj ntag. Seb, no saud tuaj ntag ces thooj txhij lub suab thaum uas ua cuag maum npua qhuav ua saum lub ntsis ntoo saud tuaj ces cua mas nplawm heev tsis heev li no hmo ntawd. Xa teb teb lawv cov raj npoob uas lawv taws ib leeg ib rag ntawd ces tuag tag nrho, tshuav lub qhov cub cov nplaim taws tom no ces tuag tag nrho, tshuav cov ncaig pob pob ntawd xwb ces mas sawv daws mas sawv tsees los muab lub qhov cub ntsaub tsuag tsuag ntsaub tsuag tsuag rau ces rov qab cig plaws. Tus lub suab ua tus maum npua qhuav ntawd mas ua heev thiab tsis heev los kawg hais tias cov cua hlob npaum ntawd koj yeej tsis hnov cov cua nrov li xwb no mas. Koj yeej tsis hnov cov cua nrov thiab yeej tsis hnov cov tej xyoob tej ntoo ntawd nrov li tej cua hlob tej koj hnov yuav nrov ziag ziag ntawd ho koj ces tsuas hnov koj lub pob ntseg ces nrov zib nrov eb xwb ntag. Lub suab ua cuag npua quaj nrad ua tuaj ces koj ces yeej hnov nrov zib nrov zib nkag plaws nkag plaws koj pob ntseg xwb ces yeej tsis hnov tej cua ntawd li no na. Pob Thaub Thoom Lwm rov qab nkaus hlo rov kaum too peb teg rau tag nrho, teg thib peb plhav daig nkaus, yawg muab rov kaum too tso plhuav tseg, yawg nkaus hlo rab kas xes peb teg rau tag nrho tsis ntsiag thiab. Tso plhuav rab phom cia, thaum yawg tua tag nrho rab kas xes ntawd rau ces lub suab ntawd pauv kiag na, pauv kiag. Ua tsis tshua heev lawm tiam sis nws tsis yog ua nram tsob nrad tuaj na, los ua kiag ntawm lawv ntawd pem toj zog muaj ib tsob niag txoob liab luaj nkaus cov ncauj kawm i, ua kiag pem tsob txoob liab pem tuaj ntag. Ua rov qab ua npaum nkaus suab maum npua qhuav ua pem tuaj ntag tiam sis thaum uas nws los ua pem tsob txoob pem no mas nws ho ua tsis tshua nrov koj hnov, koj ho zoo li koj pob ntseg ho hnov hooj sim zog, sib tham sib nthe ntawm no koj kuj hnov qw, sawv daws qw ntawm no koj kuj sib hnov thiab, thiab uas cua tej nplawm tej ntsis xyoob ntsis ntoo los tej koj kuj hnov thiab. Ces tus Pob Thaub uas Thoom Lwm no saib zoj, ob, tus no tej zaum twb tua peb phom no tag, tsis ntsiag lawm mas tej zaum hmo no nws yuav ua tiag lauj no ces Pob Thaub Thoom Lwm thiaj tshawb tsuag tsuag hauv yawg lub hnab, taug kiag yawg cov khoom los, tshuab tsuag tsuag txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag tshuab tsuag tsuag, nqa hlo tawm plaws nraum zoov, tso plhuav ya tuaj mus. Lawv cov nyob nram tsev nram no ces yeej hnov no na, hnov Pob Thaub Thoom Lwm cov khoom ntawd mus raug tus phim nyuj vais pem nrov pib phoob ob suab, thawj ob suab ntawd ces suab thib ob ces nrov zeb npaum nkaus li raug ntag no na. Ces hnov cov khoom ntawd caum ntag, muab tus phim nyuj vais no caum quaj peb suab ncig lawv ntawd tag nrho. Tag nrho ntawd ces ntsiag to li no na. Ces hais li tus Pob Thaub Xaiv Nruag no lawv hais mas tej zaum tsis raug, tej zaum tsis tuag, nws raug mob nws ntshai tiam sis tej zaum nws tsis tuag no na, hais li ntawd. Hmo ntawd ces ntsiag to, coos kuaj lawv ua tag tsob ntoo ntawd ces txhuv tas ces, txhuv tas, tsis muaj txhuv thiab, ntoo tshuav ntau tiam sis tsis muaj txhuv ces mus tsev lauj, mus tsev, ev tsob no xwb tso mus tsev tso, mas ev txhuv tej tuaj mas rov qab tuaj dua. Lawv cia li los xuj ntawd ces Pob Thaub Thoom Lwm lawv los muag xuj ntoo ntawd tag ces Pob Thaub Thoom Lwm cia li tsis tuaj lawm. Yog cia li tsis tuaj ces sawv daws cia li tsis tuaj ua cov ntoo saum no ces cov ntoo saum roob Phuv Kab Thab no mas tshuav ntau no na, hais li tus Pob Thaub Xaiv Nruag no lawv hais. Ces tom qab no twb los mus rau xyoo 2005 pob los 2002 ntawd, ces mam li los txog rau tus Pob Thaub uas xyov yog niam no Nyiaj Thoj Xyooj los Npliaj Thoj Xyooj los xyov li cas kuv tsis nco zoo na, los xyov Txawj Thoj Xyooj no kuv tsis nco zoo. Ces tom qab no ces lawv cov lawv pab no mam tuaj ces mam rov qab tuaj ntsib no na, ces xuj no ces thiaj yog xuj uas lawv hais tias lawv thiaj ntiav tus Pob Thawj nram thaj npau tuaj, tsis yog thaj npau nram Vaj Luam tuaj ces thiaj tuaj muab nyaib los mus rau sab roob Kub Twm ntawm uas ze ntawm thaj npau ntawd lawm no na tsoom phooj ywg sawv daws. Tus phim nyuj vais no raws li cov tham rau kuv lawv nyob rau sab no mas lawv hais li ntawd. Niam no mas yog lawv ntiag tus pov thawj ntawd tuaj muab nws nyaib tsis nyob rau sab Phu Kam Thab ntawd lawm. Xyoo 2002 ntawd lawv pab ntawd lawv mus raug ces nws tom kiag ntag no na, tom lawv pab ntawd ib tug ntag, yuav tuag txawm yuav tuag ces lawv thiaj ntiag tus pov thawj ntawd tuaj muab nyaib ces tus ntawd thiaj zoo no na, lawv tus neeg ntawd thiaj zoo ces niam no mas tus pov thawj, niam no tus phim nyuj vais ntawd mas yog lawv muab nyaib tuaj rau sab ntawd lawm no tsoom phooj ywg sawv daws. Xyoo 1983 ntawd no na tsoom mloog sawv daws, nyob rau tshwm sim nyob rau sab Phwv Keem lossis yog Naj Hiab ntawd, Naj Hiab Naj Oo ntawd. Mas lub caij no lawv nyob rau sab no ces hais li ntawd mas xyoo no lawv cov muaj li kaum tawm qhov khua los xya yim qhov khua ntawd, lawv tuaj mus ua tau ib co teb rau sab pem hauv Naj Hiab Naj Oo ntawd no na tsoom mloog sawv daws. Ces hais li ntawd mas lub caij ntawd nyob rau sab Naj Hiab Naj Oo ntawd lawv yeej tuaj mus yos yos, yeej tsis muaj tus phim nyuj vais no no na. Ces xyoo ntawd ces ntshe lawv tuaj mas ntshe lawv tuaj luaj niag tuaj ua teb ces tuaj luaj teb dav ces ntshe tus tsiaj no nws yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau teb chaws ntawd ces txhia niaj txhia xyoo luag tuaj mas txhia niaj txhia xyoo luag nyob mas sawv daws tuaj sawv daws tsis tuaj niam no phov li ntawd ces tus tsiaj no kuj tsis ua cas. Tiam sis xyoo no ces ntshe sawv daws tuaj txog teb dav tuaj phov na yom, ces ntshe tus tsiaj no tsis nyiam los yog ua cas na tsoom mloog sawv daws. Ces xyoo no ces hais li ntawd lawv nyuam qhuav tuaj mus luaj lawv cov teb tag nrho es lawv sawv daws tuaj them teb zom zaws yuav npaj noob nplej cog ntawd xwb no lauj. Ces lub caij ntawd mas tab tom ntuj pib los nag na yom, ces tab tom sawv daws them teb tag es yuav mus ev noob nplej tuaj cog ces txawm muaj tus yawg no lawv no mas hu ua yawg Zam Muas no no na. Ces yawg Zam Muas nkawd no mas nkawd yeej muaj ib txwg tub nyab thiab. Yawg Zam Muas nkawd ob tug laus thiab ces lawv yeej muaj plaub tug niam no ua noj no los mas plaub tug uas yawg Zam Muas nkawd ob tug laus thiab ob tug tub nyab ces lawv khoj khuam hauv ces muaj plaub tug niam no ob khub niam txiv ntawd. Ces hmo ntawd mas lawv yeej pw pem teb no na, hais li ntawd yawg Zam Muas lawv daim teb no no mas kuj tsis yog nyob tuaj tuaj qab thiab nyob hauv nruab nrab. Dhau ntawm yawg Zam Muas lawv daim ntawd pem no mas kuj muaj niam no lawv ib co kwv tij kuj ua dhau rau pem thiab. Ho dhau rau ntawm yawg Zam Muas lawv daim rau nram no no mas kuj muaj ib pab lawv kuj ho ua rau nram no muaj li peb plaub yig ntawd thiab no na. Tiam sis lub niag caij ntawd ces niag niam no ua caj qaum roob na tsoom phooj ywg sawv daws tsoom mloog sawv daws, niag ua hav zoov ua caj qaum roob ntawd ces koj ib daim nyob rau sab tim no ces koj yeej tsis pom kuv daim, kuv daim nyob sab tid los kuv yeej tsis pom koj daim os. Yeej tsis pom tsev teb, pom los tsuas pom ib sab xwb. Ces yuav yog tej hnub uas sawv daws tuaj ua ncaj rau ob sab roob sib ntsia no ces kuj sib pom. Ho yog tej hnub uas nyob li ib yig mus ua rau ib sab lawm no ces yeej tsis sib pom thiab no na. Ces hnub ntawd ces tab tom sawv daws ua teb tav su dua hnub qaij kiag tav caij zoo mus npaj mus tua nas ntawd ces yawg Zam Muas txawm hais rau uas yawg Zam Muas nkawd txwm tub nyab uas Tooj thiab nyab Tooj nkawd tias, Tub Tooj, ua no na, txhuv tas lawm thiab teb los tuaj ntev thiab ces koj niam wb tsis tau mus nram zos thiab ces hmo no nyab neb pw pem teb no tso koj niam wb niam no npaj tso wb yuav mus nram zos tag kis wb ev txhuv tuaj thiab ntev tsis tau mus tsam cov me nyuam niam no lawv txhoj pob tsis tsim txiaj li cas ces mus xauj cov me nyuam ib hmos tej tso koj niam wb mam rov qab tuaj tso hmo no nyab neb sib ua luag neb pw pem teb no na tso niam no tsis ntshai hlob lawv yeej pw sab tid thiab sab nrad los muaj cov kwv tij sawv daws ob peb leeg ua coob coob Sawv daws yeej pw coob coob ces tsis ntshai tso, hmo no nyab neb pw tso koj niam wb lawm nram zos, tag kis wb mam ev txhuv tuaj no na yom. Ces yawg Zam Muas nkawd txawm hais li ntawd rau niam no tus tub Tooj thiab nyab Tooj nkawd ces ob niag laus txawm los lawm no. Ces Tooj nkawd niam txiv ua teb hais li ntawd mas twb tas caij uas yuav zoo los ua hmo nyob lawm ntag no na. Hais li ntawd yog nyob li yus muaj qaib muaj npua ces yeej zoo los npaj qhauv npua npaj uas niam no rub qaib tej na yom. Ces dej tas ces Tooj txawm los mus nqa dej no. Ua cas Tooj los txog pem tsev teb no, npab ua cas leej twg ho tua tau ib tug mab los rau hauv tsev no na. Npab, cas txiv nkawd twb mus tsev cas leej twg ho tua tau ib tug mab rau no ne, ntshe ua teb tsis nco ntsia ntshe hlob lawv mus tua los ntshe lawv nqa los cia no los yog ua cas ne. Tooj txawm tsis tau pom xwb ces txawm tsis tau kov thiab no. Nti dej ces rov qab tuaj, rov qab tuaj nram teb nram no ces ob niam txiv ua teb ces Tooj kuj tsis tau qhia Tooj poj niam thiab no na, xav tias ntshe tau yog cov hlob lawv sab tid ntshe lawv tuaj mus tua tau ntshe lawv nqa los cia ntawd xwb no. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav, Tooj nyuam qhuav tuaj txog, nyuam qhuav nkaus hlau ua teb tau ntshe ntev li koj haus tas ib tug los yeeb xwb na, ces txawm sim hu ntag lauj, Tooj, Tooj, tsaus ntuj los los muab tus mab no hlawv os. Hu pem tsev teb pem tuaj yog uas Yawg Zam Npuas lub suab ntag no na, yog Tooj txiv lub suab ntag no na. Ua cas txiv nkawd twb mus tsev no ua cas txiv tseem hu pem tuaj, tseem hu nrov nkhav pem tuaj. Tsis yog nkawd tsis tau mus tsev ho, puas tau kuv pom niag mab ntawd tsis yog txiv nkawd tua lawm es nkawd rov qab tuaj ho los yog ua cas ne. Txawm xav tias ntshe yog ob niag laus xwb thiab no na, ces tsis tau tsaus ntuj wb ua teb ib pliag mam mus. Ntsia li ntawd lub suab pem cia li tsis hu li thiab, cia li ntsia kiag hu tib suab ntawd xwb ces cia li ntsia to li thiab no na. Ces Tooj los yeej tsis tau qhia Tooj poj niam li thiab, yeej tsis tau qhia tias pom tus mab nyob pem li thiab. Ces Tooj poj niam los yeej kuj yeej xav tias ntshe yog ob tug laus nkawd mus ces ntshe nkawd ho cia li rov qab pauv siab rov qab tuaj xwb los xyov ua cas li thiab no na. Ua ua teb ib pliag zoj, hnub twb poob ib pliag zoj tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag los yog cov laus thaud mas rau rau siab ua teb ces sawv ntxov tsees xwb, ntuj twb tsis tau kaj mas cia ib tug ua tshais xwb mas cov twb tuaj ua teb tas tsaus ntuj los ua teb tsaus ntuj ntais li ntag na. Ces Tooj nkawd niam txiv mas los ua cas los txog pem tsev teb no du lug, qhov cub los tsis tau rauv ho dej los tsis tau nqa, ho tsis pom niag mab thiab no na. Npab, ua cas puas tas txiv nkawd twb hu wb li ntawd cas ho tsis pom nkawd ho tsis rauv taws thiab, yog nkawd mus dab tsi lawm cas ho tsis pom niag mab no thiab? Puas tas kuv los muaj ib niag mab nyob no na, tsis yog txiv nkawd tua los los yog ua cas na, cas ho tsis pom thiab? Ces ob niag mam los xeem rauv taws ces yeej thaum tsis thawj ntawd ces yeej tsis nco xav tias niam no yog tus phim nyuj vais ntawd los ua li no na, yeej xav tias ntshe yog ob tug laus nkawd tsis tau mus tsev nkawd rov qab los xwb no. Rau qhov lub teb chaws ntawd mas sawv daws yeej tsis nco ceev faj tias yuav muaj tus phim nyuj vais no no ne. Ces Tooj nkawd niam txiv mam li los xeem rauv taws ces ua hmo noj ces nyuam qhuav rauv tau qhov cub mus nqa tau dej los txog xwb ces cov txawm ua nram qab teb tuaj no. Cia li ua zoo li niam no dab tsi tshuab na, li zoo li nploos ua kuj tsis yog, zoo li tsaug ua kuj tsis yog, zoo li koj niam no xuas koj niam no daim di ncauj tshuab es pheej ua plawg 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 no nrad tuaj no na. Ces thaum tsis thawj mas kuj ua tsis nrov thiab, ib nyuag pliag ntev loo ntev loo mas mam ua ib suab ib suab xwb no. Ces pheej ua li ntawd, Tooj nkawd niam txiv nyob pem no mas nkawd yeej hnov tib si no na, yeej ua nram qab teb nram tiaj nram tuaj ntag. Ces nkawd kuj ua tsis nco xoom xais thiab lauj, ces nkawd twb ua tau mov siab, ces ua cas qhov niag ntawd txawm paub los mus ua tom ncauj ke uas niam no txoj ncauj ke uas nqis rov qab los mus rau nram lawv zos no na. Txawm pauv los ua, thaum ua rau tom, thaum uas nws los ua rau tom ncauj ke tod mas nws ua zoo li niam no pheej tshuab li ntawd thiab zoo li pheej txham na, plawg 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 qheb, plawg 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 qheb no tod tuaj. Npab, pog thaub, yog dab tsi ne ua cas pheej ua li ntawd, yog plam los yog dab tsi? Ntsiag to xwb thiab, tsis muaj suab dab tsi ua li, hnov tib lub suab ntawd ua pheej ua ua li koj tshuab, pheej ua li koj txham tod tuaj no na. Zoo li plaub xob tsawv ces Tooj nkawd muaj ntsis xoom xaim ces, txhob raws, txhob raws tso, nim no txhob raws hauv koj lauj kaub mov koj tso nres ib pliag mloog seb yog dab tsi. Ces thaum ntawd ces zoo li muaj ntsis xob plaub hau ces Tooj txawm sawv tsees mus nkaus hlo rab phom. Thaum ntawd mas Tooj lawv yeej muaj ib rab, nim no cov phom, cov niag ntawd mas lawv tias phom plab no, phom plab no phom uas 15 teg no tiam sis mas nim no nws yog cov niag qub phom xwb ces koj khaws tau yav niag kav los koj mam los txua lub niag txhab khaum rau xwb ces niag txhab khaum loj loj tsis zoo nkauj li cov phom uas nim no Meskas nqa tuaj. Ces Tooj mus lauj nkaus tau rab phom los ces mloog ib pliag seb yog dab tsi. Pheej ua li ntawd tom ntug teb tod tuaj ntev loo, seb twb xav hais muaj li 20 mus rau 30 nas this ntawd. Txav kiag mus ua pem luag teb ntag lauj, mas nws txav ib qho mas txawv ib suab, txav ib qho mas txawv ib suab li no na. Txav kiag los rau pem luag teb pem ces qhov uas pheej tshuab uas plawg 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 no ntsiag kiag ntag lauj. Tshuab qhov uas pheej ua li koj txham pheej ua qheb qheb no ntawd thiab. Qheb no mas pheej ua li uas nim no cov neeg hawb pob na yom, qheb he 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 no pem tuaj thiab. Ces twb los mus ua ntev loo pem tuaj thiab no na, hais li ntawd mas ntshe twb muaj li kaum tawm mus rau 20 nas this pem tuaj thiab. Ces cia li tuaj ib co cua txias txias tuaj thiab, zoo li yeej txawv kiag no na. Hais li ntawd koj nyob puag nram tsev teb nram no tiam sis koj yeej hnov tej nplooj xyoob nplooj ntoo mas sib nplawm nrov zig ziag pem luag teb pem tuaj hos. Zoo li lub ntuj yeej txawv kiag li no na tsoom mloog sawv daws, tus dab no los mooj. Ces ob niam txiv twb tsis hais tus niam xwb, Tooj yog txiv neej kiag tuav rawv phom ntawm tes los plaub hau yeej xob vog pob qav kaws ces sawv lam luas xwb. Tsis tshua tau luag, yeej tsis hais os tiam sis yeej tsis tshua tau luag ces Tooj cia li ntxhi ntxhi rau Tooj poj niam tias, pog thaub, tsis tau luag ces wb mus pw tim hlob lawm. Txhob ua hmo tso, wb nim no taw tsau ces wb mus lawm tim hlob lawm tso, hmo no mus pw tid. Ces Tooj nkawd ob niam txiv txawm sib ntxhi tau li no ces cia li muab qhov cub, zes tau ib lub tug tsau ces cia li muab qhov cub tua no, cia li hliv dej rau qhov cub tas ces yeej nco tau tias hliv dej rau qhov cub tuag dub nciab no tiag, nkawd ob niam txiv mam tuaj no tiag. Ces nkawd tuaj mus twb txog rau sab pob tim uas lawv nim no tus hlob ntawm daim teb sab tid no na. Ces sab tid mas nce hlo ntawm lawv tus hlob ntawd lub tsev teb no mas ntxees rov qab sab nraud thiab ces tuaj tim no ntsia ces tsis pom lawv nim no tus hlob uas Neej Zeb lawv tsev sab tid lawm. Ces yog ntxees hlo sab tid no mas thiaj nce hlo ntxees hlo sab roob sab tid no mas thiaj ntsia ntsoov lawv hlob Neej Zeb lawv tsev hauv no. Ces ua cas Tooj nkawd nce tuaj mus txog ntua tim roob tim no ntsia no, ho ua cas Tooj nkawd tsev tim no kub cig lam lug ntsa thuav no na. Ces ho ua cas pog thaub tsis yog wb nim no tua qhov cub tsis tuag es ntshe cua tshuab txim tshuab ncaig tej ya mus kub lawm ua cas. Kav liam lauj, li cas los yeej kub tas cig lam lug li ntawd ces txawm mus los tua tsis yeej thiab ces kav liam lauj, mus nram hlob lawv tso. Nim no tag kis mam tuaj xyuas xwb, txawm mus los wb mus los wb yeej tua tsis yeej lawm no ces Tooj nkawd niam txiv cia li maub tuaj rau nram uas lawv niag hlob nram no thiab no na. Ces xav hais tias ntshe tsev kub hnyiab tas los txog nram hlob lawv nram no ces hais tias yeej los qhia rau nim no hlob Neej Zeb hais tias yog dab tsi hais hais wb hmo no txiv nkawd mus tsev lawm ces dab tsi pheej los ua li ntawd rau wb ces wb los pw nram no tiam sis ntshe wb tua qhov cub tsis tuag ntshe tsev kub hnyiab tas lawm. Ces hlob Neej Zeb nkawd los ua teb sab thiab ces txawm tsis hais tias nrog Tooj rov qab los saib thiab no na, tsis tau luag ces los nrog wb pw. Hmo ntawd ces cia li los nrog hlob Neej Zeb nkawd pw ib hmos nram no ntsiag to no. Hmo ntawd tus phim nyuj vais no hem Tooj nkawd niam txiv tim teb tid xwb ces nkawd khiav los tim no ces nws ho tsis caum nkawd los thiab. Los pw ib hmos tim no, tag kis xav tias ntshe tsev teb kub hnyiab tas no cuab tib ntxo los no ua cas tsev teb tuaj Nce los txog saum roob teb saum no no ua cas ntsia tsev teb nyob tsev teb. Au, yog niag ntawd ua xwb lauj, tej zaum yog tus hem hem wb ntawd ua xwb, tsis yog tsev teb kub hnyiab, tej zaum yog tus ntawd ua xwb ntag. Rau qhov nag hmo nkawd nce tuaj txog mas ntsia mas yeej yog qhov uas ci ntsa thuav ntawd yeej yog tim lub tsev teb tim no ne. Ces tej zaum yog niag ntawd xwb lauj. Ob niam txiv kaj ntug ces ob niam txiv rov qab los mus rau tim tsev teb tim no los xyuas qhov txhia qhov chaw nws nyob nws li qub tsis txav tsis muaj dab tsi li ntag no na. Kaj ntug ces tau luag ces rov qab mus ua teb ib tag kis ces yawg Vam Muas nkawd, yawg Zam Muas nkawd ob niam txiv mam tuaj txog, ib leeg ev tau ib nra txhuv tuaj txog ces nkawd tsis paub thiab. Ces nkawd ob niam txiv nim no cia tuaj ua su tos Tooj nkawd xwb ces tab su ces Tooj nkawd los noj su ces mam nug tias, Txiv, ua cas nag hmo neb mus tsev lawm, cas yog koj los yog leej twg tseem tua tau ib tug mab los tso ntawm txaj no thiab? Thiab uas nag hmo yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd ua cas zoo li koj tseem hu hu wb pem tsev teb no tuaj, puas yog neb? Puas yog neb tua tau mab neb los hu wb es neb mam li rov qab mus los ua cas? Yuav yog na, nag hmo hnub qaij ntawd ces koj niam wb yeej mus los wb yeej tsis los lawm, es yog ua cas? Neb ho hnov li cas? Mam li piav qhia rau yawg Zam Muas tag ces, Yog li ko mas tsis yog wb na tub na, nag hmo wb yeej lawm, wb yeej tsis los lawm. Yog li ko mas tej zaum lub hav zoov no yeej muaj cov niag tej laus tias cov pheej los hu hu yus ko thiab pheej tua tsiaj pheej nqa tsiaj los rau yus li ko mas, ib mas yog phim nyuj vais, ob mas yog phim koom kuam xwb na tub na. Yog li ko mas ntshe peb cov teb pem no muaj ob yam no li ntag, muaj ob yam no ib yam li ntag mas xyoo no ua tau ces li cas los lig lawm ces lam ua tiag ua kom dhau xyoo no tso, lwm xyoo yuav mus ua lwm qhov los mam mus. Teb chaws no muaj cov no mas yeej hais ncaj rau koj ua tub, nej cov me nyuam yeej hais ncaj tsis zoo tuaj ua ntxiv na. Tiam sis ua twj ywm xyoo no tuaj ua tau li no ces kav liam lam ua tiag kom dhau cim no ces lwm xyoo yuav npaj lwm qhov los mam npaj no ces nkawd ob txiv tub lawv cov niam txiv tub no yeej ua ntsiag to yeej tsis qhia leej twg li no na. Ces twb hais li ntawd ces twb dhau ib ntu thaum ntawd los mus rau lub caij uas cog nplej kiag ntawd dhau thaum ntawd los ces Tooj lawv cov niam txiv tub no ces yuav kom lawv tuaj ib yig es cov tsis tau tuaj es lawv tuaj ua ntej no ces lawv yeej tsis tau luag tuaj li thiab txawm teb tas tsis tas yog cov mus ces lawv yeej mus li xwb tso teb tseg li xwb na, yeej tsis tau luag ua neeg tub nkeeg li xwb na. Cov mas cov tsis paub tiam sis cov niag lawv uas Tooj lawv cov niam txiv tub ntawd ces lawv yeej paub ces lawv yeej tsis qhia rau lwm tus li thiab tiam sis lawv yeej tsis kam nyob uas yuav kom cia lawv nyob lawv ib yig li yav tas mas lawv yeej tsis kam nyob li os. Ces twb dhau ib nyuag ntu thaum ntawd los hais li ntawd mas twb tav lub caij sawv daws cov nplej rau twb qaib zoj zaug es sawv daws tuaj pib tuaj las nplej ntawd no na. Ces txawm niam no uas hais li ntawd mas yog lawv ib yig nyob ntawm uas yawg Vam Muas, yawg Zam Muas lawv nram hav zog nrad thiab. Tus yawg no mas yog xyov yog ua yawg uas Txhiaj Maim los xyov yog ua yawg niam no Nyiaj Maim no na. Tus tham rau kuv nws yeej qhia tib si tiam sis kuv tsis nco zoo, ces kuv yuav niam no tham li cas los lub npe xwb ces nej tsoom mloog sawv daws nej txhob xav li cas. Ces nram tus yawg Txhiaj Maim lawv teb nram no hnub no ces tab tom yawg Txhiaj Maim lawv cov niam txiv tub tab tom tuaj tom zos tuaj las nplej no na. Ces yawg Txhiaj Maim no mas yawg yeej muaj ib txwg tub nyab yeej niam no uas lawv qab zog Tooj nkawd ob niam txiv me ntsis xwb na, yawg Txhiaj Maim nkawd txwm tub nyab no. Yawg Txhiaj Maim lawv mas lawv coob coob, yawg Txhiaj Maim cov tub uas tsis tau muaj nyab los muaj txog li ob leeg peb leeg thiab, nkawd txwm tub nyab ntawd los yeej muaj me nyuam mos thiab ces lawv tuaj yawg Txhiaj Maim lawv no mas tuaj muaj txog li rau xya leej xya yim leej ntawd. Ces hnub ntawd ces tab tom yog uas yawg Txhiaj Maim lawv tab tom nyuam qhuav tuaj txog thawj hnub tuaj las nplej ntawd xwb thiab no na. Ces cov niam txiv tub tuaj coob coob thiab muaj me nyuam mos thiab ces quaj vij voog ces nyuam qhuav tuaj txog xwb ces ua cas no uas cov niag, yawg Txhiaj Maim tseem tuaj kho txaj kho tsev hauv no ces cov niag me nyuam uas ob niag tub yau, yawg Txhiaj Maim niag tub nrab thiab niag tub yau ntawd no ob niag sib sib nthe num no tias tsuag tsuag nqa phom tuaj tua ib tug liab nyob tod. tom ntug teb tod no ces yawg Txiaj Mais no mas tus yawg Txiaj Mais no mas nws muab hais los nws tseem yog phaum tom qab tus yawg Zam Muas no lawm no na, thiab yawg Tooj Zeb lawm no na. Tiam sis tus yawg Txiaj Mais no no mas nws yog ib tug neeg paub tab hnov xaiv thooj tsib cov nrog tsoom mloog sawv daws. Ces hnov dheev tias ob tug me nyuam nraum no tias muaj ib tug liab nyob tom ntug teb no xwb ces yawg Txiaj Mais twb tawm plaws tuaj, ua cas ntsia zaum tib tug txiv thais liab dub tom no ntag no na. Zaum tib tug txiv thais liab dub tom ib lub pob zeb, lub niag pob zeb dawb siab tsawv luaj nkaus ib lub, nim no ib sab mus kaum tsev tod ntag, siab nkaus ib sab mus kaum tsev tom no ntag. Zaum tib tug, muab hais lo lus txaj muag tsoom mloog sawv daws tau zam txim, zaum tib tug noob qes dai vias tom no ho qab plab liab ploog tom no ntag no. Ces ntsia ntsoov tuaj tom lawv tom no ntag. Yawg Txiaj Mais thaum ntawd mas cov niag me nyuam hauv tsev quaj zom zaws quaj vij voog, muaj yawg Txiaj Mais nkawd txwm tub nyab no mas yeej muaj nim no ob tug me nyuam, ob tug me nyuam ntxaib no, ob tug no, ob tug me nyuam quaj vij voog hauv tsev no ces yawg Txiaj Mais thiaj nthe tawv tawv tias, ntxias nej ob tug me nyuam me tub nyab, nej ntxias nej ob tug me nyuam txhob tuaj quaj quaj, teb chaws zauv nuj txeeg li no, pheej cia me nyuam quaj vij voog li ko. Ces yawg Txiaj Mais thiaj ua tawv tawv li no rau niag tub niag nyab ces ob niag thiaj li ib leeg nkaus ib tug me nyuam ces muab ntxias ntxias ntsia yawg Txiaj Mais nkaub hlob phom hauv no ces tawm plaws tuaj ces niag liab ntawm no tseem zaum tib tug qab plab liab ploog tom no tuaj rau lawv no lauj. Zaum tib tug plim pliaj nruv qab plab liab ploog tom no tuaj ntag. Ntsia ces me nyuam yaus xwb los yeej paub tias tus no tsis yog liab hav zoov no mas hais li ntawd na. Uas yog nyob li cov me nyuam yaus uas yeej pom pom neeg yug liab hauv zos ces yeej paub tias tus no ces yeej tsis yog liab hav zoov ntag. Tib tug dub nciab tus liab no loj thaum lawv luaj nkaus cov me nyuam yaus 2 xyoos ntau 3 xyoos ntag no lawm. Yawg Txiaj Mais ces tuaj tom no, lub caij ntawd mas yawg Txiaj Mais muaj rab uas nim no kas xes hmuv pluav. Yawg Txiaj Mais tuaj tom no rau ntua rau ib nyuag qhov tsis deb heev, nyaj yuav muaj li 20 tawm mev ntawd xwb ntag no los. Ces yawg Txiaj Mais tuaj tom no rau ntua rau phooj rau ces niag liab ntxeev hlo sab tod ces yawg Txiaj Mais qw tom no ntag na, tsuag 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 tub nqa tais tuaj, nqa tais nqa ntsev tuaj, peb mus muab ua ntshav ciaj ntag no. Tus yawg Txiaj Mais no nws txawj no na, nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab tsi tiam sis nws paub na yom, nws paub hais tias yam no mas koj yuav tsum ua li no mas nws thiaj ntshai koj. Ces los mus tshawb tais diav thib nqeeb hauv no ntag, muab ntsev nchuav tsuag tsuag rau hauv tais ces ua kua dej cuag li koj yuav mus tsi ntshav npua ntshav nim no tshis tod ua ntshav ciaj ntag no na. Ces tsuag tsuag tub mus peb mus muab ntshav ciaj, tuam phov tuaj ces tuaj txog tom pob zeb tom no, xyuas sab qab pob zeb sab nraud du lug tsis pom hlo, tsis deb no tiag. Ntawm uas tom lawv tsev qhov yawg Txiaj Mais tua tuaj rau tom no mas heev kawg los muaj li 30 mev ntawd xwb ntag no na. Ces xyuas ib ncig ntawd du lug tsis pom ib tee ntshav hlo li ces yawg Txiaj Mais yeej paub tias tus no mas yog phim nyuj vais xwb tsis yog liab no ces yawg Txiaj Mais thiaj txhob txwm qw li ntawd kom nws ntshai kom nws khiav ntag, tsis khiav ces cov laus thaud mas lawv yeej paub ne yom. Tus tsiaj tseev muaj hwv cheej tsis yog nws tsis khiav nws los thab koj ua ntej koj noj tau nws nyoos ces nws tuag li thiab ntag no na. Ces yawg Txiaj Mais thiaj txhob txwm qw li ntawd kom nws khiav li ntag no ces tuaj xyuas ib ncig ntawd tag nrho ces du lug tsis pom ces ua cas tseem tsis tuag thiab, tseem khiav thiab. Tshaib plab npaum no twb xav tias yuav tau ib pluag qab na cas tseem khiav thiab tsis raug thiab los ua cas. Lub siab mas yeej ntshai tas zog tshuav qhov hais tias nim no coj cov niam tub sau nra rov qab los tsev xwb, ib ce mas xob pob qav kaws zom zaws plaub hau xob vog xwb, tiam sis ua tsis tau li cas ces lam muab lub qhov ncauj yuam hais. Ua txuj mas nyooj tas zog mas khuv xim tas zog npaum ub npaum no li xwb ntag, ncig ib pliag ntev loo ntawd thiab nrhiav fawb qhov tas fawb qhov muab tej nplej ntawd fawb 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 nplej qaug tas ntag. Tsis pom tej zaum tsis raug tub kav liam. Ces cov niag cia li rov qab los tom tsev tom no ces yawg Txiaj Mais ua twj ywm tsis tham qhia lawv li thiab no na. Cov tim no lawv pom los tsis tham qhia li thiab, tus yawg uas niam no Zam Muas lawv cov txiv tub, Tooj lawv cov txiv tub txiv poj los yeej tsis tham qhia rau sawv daws cov tuaj ua ke ntawd li thiab. Rau qhov yam no mas nws yog ib yam tsiaj uas cov laus thaum mas lawv yeej paub paub tias tsis zoo muab hais no yog. Koj pom ces ua twj ywm xwb, koj hais ces pheej niam no sawv daws yeej paub paub, yeej ntsib ntsib dua los koj ntsib los yog koj pheej coj los tham no ces zoo li koj pheej muaj ntsis ua npau suav phem thiab pheej niam no yus pheej tsis tshua tau luag no ces sawv daws yeej tsis tham li os, pom ces ua twj ywm xwb no ces twb ntev lawm. Niam no yawg Zam Muas lawv cov tim no mas lawv yeej ntshai kawg, tiam sis yawg Txhiaj Maim lawv no mas lawv kuj ho tsis tshua ntshai pes tsawg, rau qhov yawg Txhiaj Maim twb ho tua li ntawd thiab ces lawv yeej paub thiab ces lawv yeej kuj tsis tshua ntshai thiab. Ces twb dhau xyoo ntawd thaum ntawd los mas ntshiab to lawv ciam teb pem ces txij ntua thaum ntawd los ces cia li ntsiag no ces hnov yawg Zam Muas lawv ib xuj ntawd xwb no na, no uas Tooj nkawd ob niam txiv ntawd ib xuj ntawd xwb. Twb tas ciam teb ntawd ces los ces xyoo tom qab no ces sawv daws sib yaum tias rov qab tuaj no ces yawg Zam Muas txawm tsis tuaj, tsis kam tuaj ces thiaj nug tias yog ua cas. Xyoo no ces yawg Zam Muas thiaj mam qhia tias yog niam no tsaib no mas yog Tooj nkawd ob niam txiv nkawd pom li ntawd mas kom sawv daws txhob tuaj lawm no ces mas sib tham sib tham ces yawg Txhiaj Maim lawv tias, o, yog li ko mas yog niag ko xwb mas peb twb pom thiab, tiam sis thaum ntawd kuv muab tua ib zaug li ntawd ces cia li ntshe ntsiag to li ntawd ces ntshe yog zaum ntawd kuv muab tua ces ntshe nws ntshai lawm, nws tsis los lawm no ces lawv mam sib qhia mam paub thaum ntawd xwb no na tsoom mloog sawv daws. Tshwm sim nyob rau xyoo 1969 70 ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau sab Nag Loom Huaib Xais Huaib Cas Npoos no. Mas lub teb chaws niam no Huaib Xais Huaib Cas Npoos no mas niam no los lawv cov Hmoob nyob rau sab no yeej hais tias tus tsiaj no no mas yeej tseem nyob rau teb chaws no no na, tiam sis kuj yog hais tias sib nws tsis muab neeg lawm no na. Mas lub tsam thawj xyoo 1957 los mus rau xyoo 69 ntawd mas tus phim nyuj vais no muaj muab neeg nyob rau sab Huaib Xais Huaib Cas Npoos no. Ces lub caij uas tus phim nyuj vais no heev heev mas yog lub caij ntawd no na tsoom mloog sawv daws. Ces xyoo ntawd mas yog xyoo 67 los yog 68 ntawd no los hais li ntawd. Ces nyob hauv lawv zos Naj Loos no ces txawm muaj tus yawg Nyiaj Kab no lawv cov txiv tub, lawv txawm tuaj mus ua teb rau sab Huaib Xais ntawd no na, uas ntsiab ntsoov rau sab Huaib Cas Npoos ntawd. Ces tus yawg Nyiaj Kab no no mas tsoom mloog sawv daws na, yuav tham me ntsis tus yawg Nyiaj Kab no no mas nws yog ib tug niam no yawg Hmoob, tiam sis nws yuav ob tug poj niam pub thawj no na. Nws tus niam loj los yog pub thawj, tus niam yau los yog pub thawj. Ces thaum lawv nyob rau sab Naj Loos ntawd mas pub thawj coob coob thiab ne yom, ces tus yawg Nyiaj Kab no mas nws yuav ob tug poj niam pub thawj ces nws ob tug poj niam pub thawj ntawd los yeej puav leej txawj hais lus Hmoob tag nrho thiab no na. Cov me nyuam los yeej puav leej hais lus Hmoob tib si, tiam sis kev noj coj noj coj ua ua teb ntawd no ces lawv yeej ua li pub thawj thiab no na. Niam no lawv caiv no tsoom mloog sawv daws, lawv caiv li pub thawj thiab Nplog caiv, lawv hais tias hnub vas xis ntawd na yom. Mas tus yawg Nyiaj Kab no lawv tsev Hmoob no lawv yeej tsis ua teb li no na. Hnub vas xis no ces luaj teb hlais nplej mus rau hu ua tawm tsev mus yos tej no ces lawv yeej caiv li os. Ces xyoo ntawd lawv txawm tuaj mus ua teb rau sab Huaib Xais no ces hais li ntawd mas lub caij ntawd yog lub caij luaj teb no na. Ces lawv txawm tuaj mus luaj teb rau sab Huaib Xais no ces muaj lawv plaub tsib yig ntawd thiab no na, cov me nyuam thiab tus coj ces yog tus yawg Nyiaj Kab no ntag no. Ces lawv txawm tuaj mus luaj teb rau sab Huaib Xais no ces hais li ntawd lawv twb tuaj luaj tau muaj li plaub tsib hnub no los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis hnub ntawd no ces txawm yog hnub vas xis no ces sawv daws yuav tau so, pog Nyiaj Kab hlob thiab pog Nyiaj Kab yau nkawd mas yeej tsis ua teb no ces hnub ntawd ces sawv daws so na, tsis hais niam no leej twg los so kom tas tso, sawv daws txhob ua hnub vas xis no tsam raug tes raug taw tej li cas ces Yawg Nyiaj Kab lawv yeej tsis pub cov uas lawv tuaj ua teb ua ke ntawd ua teb li os. Hnub ntawd ces sawv daws yeej so yeej tsis luaj teb li na, yeej tsis nqa riam nqa phom li ntag na. Ces ho ua cas hnub ntawd lawv nyob ib hnub kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis thaum uas yav uas hnub yuav luag poob es hnub qaij nrus ntawd na yom, ces ua cas txawm zoo li muaj ib pab liab no lauj, muaj ib pab liab los qw pem lawv luag teb ntxim li yog los pw no na, los muab chaw pw los yog ua cas na yom. Ces cov niag hluas txawm tsis hais tias ua twj ywm thiab, hnub ntawd yog hnub vas xis ces kav liam txhob mus thiab. Txawm muaj ob yawg hluas, ib yawg hu ua Nplooj, ib yawg hu ua Sawm no txawm tias, Au yawg, hmo no tej zaum pab liab ntawd los pw pem ntag, wb mus soj seb, wb mus soj ib tsam tsaus ntuj mus tua seb no ces ob yawg hluas Nplooj thiab Sawm nkawd txawm tuaj no na, nkawd tuaj mus soj no ces hais li ntawd ces yeej tsis qhia yawg Nyiaj Kab lawv cov laus ntawd li no, ob yawg hluas no, rau qhov lawv hnub ntawd mas tsuas yog hais tias sawv daws tsis ua teb xwb os. Lawv tuaj ntawd ces ib leeg yeej nyob ib sab ib nyuag qhov thiab ces niaj no sawv daws so ces hnub ntawd ces nyias yeej nyob nyias tsev ces yawg Nyiaj Kab los yeej tsis paub thiab no na. Ces ob yawg hluas txawm mus soj pab liab ntawd no mas hais li ntawd yeej tsis nqa phom li no na, mus soj liab pw xwb ces nyob pem luag teb xwb ces ob yawg yeej tsis nqa phom li, ib leeg txiv rab riam ces txawm tuaj xwb. Ces ob yawg tuaj mus mas pab liab no los mus pw rau ntawm muaj ib tsob niag ntoo lug qhuav siab no na, hais li ntawd nyob ntawm lawv dhau zog lawv cov ciam teb uas luag teb ntawm pem toj zog li ib daim teb ntawm pem thiab, li ib daim teb pob kws ntawm pem thiab ces pab liab no los pw tag nrho rau saum tsob ntoo lug qhuav saud muaj coob no na. Pab liab no mas hais li ntawd mas ntshe yuav muaj txog li 20 tawm 30 tus. Pab liab no pw tag nrho rau saum no ces ob yawg muaj siab lawm rov qab los ces lub caij ntawd no mas lawv yeej tsis tau muaj cov teeb uas kom pom kev deb deb es tej ntsis ntoo loj li ntawd ces kom taws kom koj pom li na. Yog tej ntsis ntoo loj li ntawd yog niam no tus tsiaj xuj qhov muag no ces kuj muaj qee tus kuj pom, ho yog cov uas nws tsis xuj qhov muag ces yeej tsis pom li ntag no na. Hais li ntawd lub caij ntawd mas lawv tseem siv cov niag teeb nyab laj ib xwb no na, ces taw tsuas phau kom yus pom kev xwb, yuav kom pom deb deb mas yeej tsis pom. Ces ho tsis muaj teeb zoo ces ua no tag kis sawv ntxov na, tag kis sawv ntxov ces wb mus ntag, kom uas ntuj pib pom kev xiav xiab, liab tsis tau sawv ntawd ces wb mus ntag ces nyob hauv paus no tuaj hauv paus no pom tsawg tus ces tua tsawg tus xwb no ces hmo ntawd ces ob yawg los npaj ces tag kis ces ob yawg kwv ib leeg ib rab 15 teg, lub caij ntawd mas lawv yeej muaj phom luam phom 15 teg thiab muaj qee yim no mas yeej muaj cov AK ntawd na, yeej muaj phom zoo no lawm. Ces tag kis tav caij uas qaib qua thawj tsig xwb ces ob yawg twb tuaj mus nyob pem hauv paus ntoo no tos ib pliag zoj xwb ces kaj ntug txoog uas pom xwb ces ob yawg xuas 15 teg xyuas mas cov liab pem mas tua mas muaj txog li, ib leeg no muaj txog li 10 tawm phom no na. Hais li ntawd ces tua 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 ces lig no lauj. Hais li ntawd ob yawg twb tua cov liab, twb cov khiav los twb khiav tas, ho cov poob los twb muaj txog li xya yim tus no na. Ces ua cas ob yawg twb los mus khaws tau cov liab tas coj los cia no, ob yawg mam xam mam ntsia saum tsob ntoo saud no, hu, ua cas tshuav ib tug dub nciab saud, tshuav ib tug txiv thais liab loj dub nciab saud zaum teb pob saum uas tsob niag ntoo lug saud thiab. O, tshuav tus saud ua cas tsis yog wb tua raug es ntshe nws raug mob khiav tsis taus los ua cas, loos saib yawg no ces yawg hluas uas hu ua Sawm no yawg txawm rau ntua rau nruab tso phoob rau ces niag saud cia li fiav si los. Ob yawg mus khaws ua cas niag ntawd dub dub no na, cov niag uas ob yawg tua ntawd no mas tus muaj tsos daj tsawv zoo li liab pas tsab, tiam sis ob yawg mus khaws tau niag ntawd los no txawv no lauj, tus dub nciab ho loj dua cov uas nkawd tua ntawd thiab no na tus ntawd. Thiab uas niag no zoo li nws ob txhais tes ntev dua cov uas nkawd tua ntawd no. Ua cas tus no ho txawv cov no, ob yawg yeej tsis paub li thiab no, tus hauv siab liab ploog thiab no na tsoom mloog sawv daws. Ces ob yawg muab xyuas xyuas ho ua cas txawv ua luaj. Ces yawg hluas hu ua Nplooj ntawd txawm hais tias, Ab, tej zaum tsis ua cas kab, liab los tej zaum yeej muaj tus daj tus dub thiab, zoo li tej nyuj tej twm tej twb muaj tus dub tus dawb tej twb muaj tib si ne. Tiam sis yawg hluas uas hu ua Sawm no no mas yawg yeej xoom xaim tsuj tsawv no na. Thiab tsis tas li ntawd los yawg hluas hu ua Sawm no mas yawg yeej paub tsuj tsawv nag hmo thaum nkawd tuaj saib cov liab ntawd tas rov qab xwb ces zoo li yawg yeej ua ob siab lawm no na. Ib siab yeej xav tias tuaj, ib siab yeej xav tias tsis tuaj, zoo li yeej paub tsuj tsawv rau hauv siab no na yom. Ces ho txawv li ntawd thiab ces yawg xoom xaim kiag ntag thiab rau qhov lub teb chaws ntawd no mas sawv daws yeej paub tias muaj phim nyuj vais thiab no na yom. Ces tsis khwv pob nqa tus no rau nram chaw tsam yawg nyiaj kab pom yawg nyiaj kab cem no ces Sawm no mas yawg yog tus hlob ne yom, ces yawg thiaj hais rau Nplooj tias, Nplooj, kav liam niag no txawv txawv ces kav liam tsis au lawm, tsis yuav, muab niag no tso pem hauv paus ntoo no tso wb lam ev yim tus no ib leeg plaub tug ces ev mus xwb twb tau ntau ces lam yuav cov no xwb no ces koj ua tij koj hais li ko los ua li ko no ces ob yawg txawm muab plaub niag ntawd sib faib ev los, muab yim tus ntawd sib faib ev los ib leeg plaub tug ev los ces tag kis ntawd ob yawg twb tuaj tua tau yim tus liab ces los txog nram no, ob yawg tua phom nrov pij poog pem yog neb, cas neb txawm sim mus soj tau liab chaw pw thaum twg? Ob, nag hmo sib nthe hib huaj los li ntawd ces wb twb mus soj tau. Ces yawg Nyiaj Kab kuj tsis hais cas thiab no na. Ces los txog ntua nram teb no xwb ces hnub ntawd ces tus hluas hu ua Sawm no yawg yeej hais li ntawd ces yawg yeej paub na yom, yeej paub tias ntshe yuav tsis khwv xwm lawm no ces yawg txawm hais rau yawg Nyiaj Kab tias, Ob yawg, nim no tuaj ntev thiab koj nyab wb los tshuav cov niag me nyuam xwb ces nyob nram tsev xwb ces tsam tsis saib tej qaib npua tej zoo ces thaum hnub no koj nyab wb yuav mus tsev mus saib tej qaib tej npua thiab saib cov me nyuam ib hmos tso mam rov qab tuaj no ces yawg yeej tsis qhia yawg Nyiaj Kab li thiab no na. Tus hluas hu ua Sawm no yawg yeej zais siab thiab yeej tsis qhia li thiab. Ntev thiab ces mus los mus mas nyab neb mus tso, yuav mus los mus ib hmos neb mam tuaj no. Tag kis ntawd xwb ces twb tsis tau tseev cov liab ces yawg hluas hu ua Sawm no thiab Sawm poj niam nkawd twb los. Ces tag kis ntawd ces tshuav lawv plaub leeg no na, hais li ntawd tshuav yawg Nyiaj Kab thiab tshuav Nplooj thiab tshuav ib yawg hu ua Txoos no thiab. Ib yawg mas kuv tsis nco qab, tus tham rau kuv tham kawg tiam sis nws yeej qhia npe tib si tiam sis kuv tsis nco qab lawm. Ces tag kis ntawd ces yawg Nyiaj Kab txawm hais rau lawv peb yawg hluas ntawd tias, Ua no na cov hluas na, cov liab no mas, liab no mas nqaij liab no mas yuav yog hlawv xwb, yog luas tawv li tej kauv tej sai teb no ces yeej tsw tsw, yuav noj tsis tau. Ces ua no, lub niag teb chaws no peb yeej paub hais tias ntawm hav huab xais no hlawv tsis tau tsiaj ces ua no na, peb ev cov liab no mus hlawv tom Huab Cas Npoos, mus tseev tom Huab Cas Npoos no mas lub teb chaws ntawd no mas tsoom mloog sawv daws na, ntawm Huab Xais no mas ze dua, tiam sis ntawm Huab Xais ntawd no mas ci tsis tau ib daim nqaij li no na, hais li ntawd, ci tsis tau ib daim nqaij, kib los kib tsis tau, hlawv nas hlawv noog los tsis tau li, koj ua thaum twg ces phiv tus phim nyuj vais no xwb ntag no na. Tiam sis yog koj dhau plaws rau tom Huab Cas Npoos lawm no mas, uas dhau plaws dej Huab Xais ntawd rau sab tim Huab Cas Npoos lawm no mas, koj yuav nyiam ci yuav nyiam hlawv nas hlawv noog ua tsw qab rog li cas los kuj ho tsis phiv tus phim nyuj vais ntawd lawm thiab no na. Tsoom mloog sawv daws, sab teb chaws no no mas nws zoo li no, sab Huab Xais thiab Huab Cas Npoos no. Ces lawv plaub yawg uas yawg Nyiaj Kab no txawm coj lawv peb yawg hluas ntawd ces lawv txawm ev yim tus liab ntawd tuaj ces tuaj tseev tom Huab Cas Npoos no ces tsis deb ne, ntawm Huab Xais tuaj rau Huab Cas Npoos mas lawv cov teb ntawd yeej ze ze dej Huab Xais xwb ces hla dej Huab Xais sab tid ces Huab Cas Npoos sab tid xwb ne. Ces lawv txawm coj cov liab no tuaj mus tseev sab tim no mas yeej tsis ua cas tiag no na, coj tuaj hlawv tseev yeej tseev ntawm dej Huab Xais ntag tiam sis hlawv ces hlawv sab tim Huab Cas Npoos. Ces twb tseev tau cov liab tau tag coj los mus ua tshais noj tas ces muab cov liab, cov nqaij liab txhoov pos ntsev cia ces yawg uas Nyiaj Kab no mas yawg yeej tsis paub li thiab no na. Tus yawg hluas uas hu ua Nplooj no los yawg yeej tsis qhia yawg Nyiaj Kab li thiab ces hnub ntawd ces lawv twb ua teb ib hnub tav caij uas hnub qaij kiag ntawd lawm. Ces ua cas hnub ntawd ces txawm uam ntag no na. Lawv tseem luaj luaj teb pem luag no tiag, ua cas txawm sim hnov ntov sab tim uas Huab Cas Npoos tid tuaj no lawm. Thib thawb thib thawb thib thawb no tid tuaj ho ua xyoob ntoo vau nrov vij vaj li yus luaj teb thiab no na. Ces yawg Nyiaj Kab hnov dheev ces, pog, tsum tso saib, so tso saib mloog saib ua cas zoo li dab tsi ua ua nrov nrov puag tim huab cag npoos tid tuaj zoo li leej twg luaj teb tid. Ces pog Nyiaj Kab thiab yawg Nyiaj Kab nkawd thiaj nres zog mloog ib pliag no, ho, ua cas ua cov leej twg ntov teb luaj teb tid tuaj tiag. Ces yawg Nyiaj Kab thiaj tuaj phov los tom cov hluas tom no, cov hluas, tsum tso, tsum tso, mloog saib ua cas zoo li leej twg ua nrov nrov puag tid tuaj. Sab teb chaws ntawd no mas yeej ua li hais ntawd yeej paub tias muaj tus phim nyuj vais ntawd ces lawv tuaj ces yeej ceev faj nraim yeej mloog rawv xwb ne yom. Ces sawv daws nres tag nrho ces hu, lub suab tid tsis ntsiag lawm, nws yeej ua nws ntov nrov nthib nthawb nthib nthawb ho ua xyoob ntoo vau nrov vij vaj, tiam sis koj tuaj tim no ntsia mas tsis pom luaj qhov twg li, tsis pom xyoob ntoo vau qhov twg li, tiam sis pheej nrov li ntawd, thaum ntawd tseem ntxov xwb ne, hnub nyuam qhuav qaij xwb ne. Ces hu, tsis khwm na cov hluas na, tej zaum tag kis no peb ua phiv li cas ntag na, peb tseev cov liab ntawd tej zaum peb ua phiv li cas ntag, peb ua tsw li cas ntag. Mus mus nram tsev no ces cov niag thiaj li tuam phov los txog nram tsev ces yawg Nyiaj Kab thiaj li los mus daus kiag tau ib diav mov thiab ib qhov nqaij liab thov, thov lauj, koj tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau sab huab xais huab cag npoos, peb tsis paub thiaj ua raug tsis pom thiaj ua txhaum ces peb lees txhaum lauj, koj yuav yuav dab tsi los koj txhob nim no ua kub ua ntxhov, koj los ua tus dab ntub npau suav rau peb xwb, peb txaus siab peb yeem pauj lauj. Yawg Nyiaj Kab thov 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 tas los tsis ntsiag li thiab ntag, thaum ntawd tseem ntxov ces thiaj hu, cov hluas cheem thaum ntxov tej zaum yuav tsis khwm ntshe, tsis khwm na, cheem thaum ntxov no ces kav tsij sau nra tso lawv uas tub sawm nkawd qab xwb ntag. Twb sib tham hais tias yuav los mus tsev lawm no na, ces ua cas tib pliag zog ntawd sawv daws tu nrag zom zaws xwb ces txawm ntsiag lawm thiab no na. Ces ho txhob rawm cov hluas, txhob rawm zoo li thov thov rau no ntsiag lawm thiab ces txhob rawm tso ib pliag saib zoo cas. Txawm tsis hais tias los tsev thiab ntsiag los kav liam los tsev twb ua li ntawd ces tsis tau luag nyob thiab. Txawm xav tias tej zaum thov ces ntshe khev thiab no ces cov niag txawm ntsiag li ntawd ces sawv daws txawm rov qab nyias nyob nyias ces ho tsis mus ua teb thiab no. Thaum ntawd mas yeej yuav tsaus ntuj hnub twb qaij twb yuav poob lawm no na. Thaum ntawd sawv daws los ces los thov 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 li ntawd ces yeej ntev ces hnub twb yuav poob thiab. Ua cas ib pliag zog ntsiag kiag tau muaj li 10 tawm nas this ntawd xwb ntag no na, ces ua kiag pem uas qhov nkawd mus tua liab pem tsob ntoo lug pem tuaj ntag lauj. Thi nthoo thi nthoo thi nthoo cuag li koj muab ib lub uas kib luab dej es tsis ntim dej, koj muab coj los tsoo koj ob lub hauv caug, thi nthoo thi nthoo thi nthoo pem tuaj ib pliag mas ua cuag li leej twg ntaus ib lub nruas tuag pem tuaj ntag na. Ces ho, cov hluas tsis khwm lauj, cheem tsis tau tsaus ntuj, kav tsij lawv tub sawm nkawd qab xwb no na. Ces thaum ntawd mas hnub twb yuav luag poob na. Ces cov niag mas npaj ceev ceev tam sim ntawd ces ua vij ua voog ces cia li khiav los mus tsev ces tus phim nyuj vais no yeej caum lawv los ntag no na. Hais li ntawd, lawv khiav los txog tom kev nkhaus uas pub thawj khawb kub tom no xwb ces dov cuag leej twg dov pob zeb, cuag li lawv ua ib co txaj zeb es dov los tos koj kev dov rau koj li thaum uas sawv daws pheej pom pom Suav ua nas ntawd, dov cov txaj zeb los tua, sib tua ntawd xwb ntag no na. Vij voog ri ruag ri ruag klooj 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 saum uas pub thawj khawb kub saum sab tsag saum tuaj xwb ntag. Tsis khwm na cov hluas na, tus phim nyuj vais no caum peb no na. Yeej meem khiav tiag tiag na, nej cov poj niam na, muaj zog li cas yeej meem khiav tiag tiag, leej twg lub kawm hnyav tso pov tseg tso, khiav kom dhau tso, yuav ev mas tuaj ev tom qab na. Khiav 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 los mus ces tus phim nyuj vais no yeej caum lawv los li ntawd no na, nws kuj tsis ua heev thiab, koj khiav los txog ib ntu ces nws los ua li ntawd, tej thaum ces los ua cuag li tej tsob ntoo twb vau los yuav raug koj, koj khiav hauv kev es tsob ntoo twb vau pem qaum kev los twb yuav raug koj, tiam sis kuj tsis ua cas thiab. Tej thaum koj khiav khiav los txog tej ntu cia li los ua cuag leej twg dov txo ib lub txaj zeb los rau koj li no na. Ces lawv khiav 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 los mus nto plaws hav huab xais ntawd tshwm plaws saum uas npliaj neeb teb ntsia ntsoov rov qab rau Hmoob cov liaj nram zos no ces hnov qw peb suab nrov nrov li neeg cuab npua puag tim hav huab xais tim tuaj ntag no na, tim lawv cov teb tim tuaj ntag. Qw peb suab nrov nrov ntawd tag nrho ces cia li ntsiag. Ces ho, sab los sawv daws khiav los deb thiab ces sab ces sawv daws thaum uas lawv los nto saum no lawm no mas chaw do xwb ces tau luag thiab ces lawv mam mam nqis los ces nqis los poob nthav rau Hmoob cov liaj thawj daim liaj pem no xwb ces yawg hluas uas hu ua Nplooj no twb pib mob plab no hais li ntawd. Ces thaum tsis thawj mas xav tias ntshe lawv khiav los deb thiab ces ntshe mob plab sawv hliav los yog tej leeg tej tu li cas, leeg sawv plab tej tu li cas xwb no na. Ces ho mob heev zus heev zus ntag lauj, ua txij ua txhua tom hauv caug, dej tshuaj los qhwv rau los tsis zoo li thiab ntag, mob heev zus heev zus ua ib pliag ces mob kub lug cuag koj noj kua txob ntsim ntsim rau hauv xwb ntag, ua ib pliag ces mob ib zaj ib zaj cuag qaib tho li xwb ntag ces yawg yeej zaum li zaum xwb na, los tsis tau li ntag na. Ces tsis tau tu, mob heev heev li ces ntshe muaj daj tas ce hws tas ce hws tuaj xwb ne thaum ntawd. Tsis tau los ntshav thiab tiam sis yeej ce hws tas ce hws tuaj ho ntshe muaj daj tas ho thiab ib plhaw ib plhaw xwb ne. Tsis tau tu, mob heev them heev ces mus nram Hmoob tsev liaj tso, mus nim no ua ib qhov tshuaj rau koj haus thiab mus so ib pliag saib koj puas khais me ntsis no ces lawv thiaj los so rau ntawm Hmoob ib lub tsev liaj ces ho tsis khais li lauj. Ces mob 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 dhau plaws qhov uas thiab ib plhaw ib plhaw es mob cuag qaib tho ntawd ces cia li ntaug tiam sis zoo li yeej tsis muaj zog li ntawd no na. Li uas yawg hluas Nplooj ntawd hais, kuj zoo li tsis hnov mob li uas ib zaj ib zaj li qaib tho ntawd tiam sis koj lub ib ce tej ces yeej ntaug nphaws tsis muaj zog li ces yawg hluas Nplooj ntawd thiaj hais rau uas yawg Nyiaj Kab, yawg thiaj qhia tham qhia rau yawg Nyiaj Kab no na. Hlob Nyiaj, tus yawg Nyiaj Kab no no mas yog phaj hlob tag nrho ntawm lawv cov hluas ntawd no. Hlob Nyiaj, tham li no rau koj na, tej zaum qhov uas ua phiv tus phim nyuj vais no mas ntshe yuav tsis yog qhov peb tseev cov liab tiam sis tag kis no sawm wb mus tua cov liab ces wb tsis tau qhia koj, sawm hais tias ntshai tsam koj cem no ces tsis tau qhia koj. Tag kis no ces wb mus tua ces wb twb tua tau yim tus ntawd ces tshuav ib tug wb twb khaws tau cov liab los tas ces tshuav ib tug dub dub zaum pem saum ntsis ntoo ces wb txawm tsis hais tias kav liam, wb txawm tua tus ntawd thiab ces tua tau los ces niag txawv txawv niag hauv siab liab ploog ho niag uas loj dua cov ntawd thiab tus dub dub ces sawm hais tias kav liam, tsis nqa los nqa los tsam koj cem no ces wb cia li muab niag ntawd pov tseg lawm mas ib hnub no tsis tau tham qhia koj tiam sis kuv xav hais tias ntshe qhov uas tus phim nyuj vais no hem peb mas ntshe yog tim sawm wb tua tau tus ntawd, tus ntawd mas ntshe tsis yog liab, ntshe yog tus phim nyuj vais no ua xwb no na. Ces yawg hluas hu ua Nplooj no thiaj tham li no rau yawg Nyiaj Kab tas. Thaum uas hais li ntawd mas yawg ib ce yeej ntaug nphaws lawm tiam sis zoo li uas tsis hnov mob plab heev thiab ces thiaj hais tau tham tau li no qhia rau yawg Nyiaj Kab tas ntawd xwb ces ib pliag zog ntawd xwb ces yawg cia li txham muaj li peb plaub suab ntawd ces cia li txham tau ib khaws ib khaws ntshav muaj li, hais li ntawd mas txham tau muaj li 10 tawm khaws ntshav ntawd thiab no na. Ces yawg hluas Nplooj no cia li ua siab tuag, tuag pem lawv lub tsev liaj pem no ntag no. Ces phim nyuj vais tom lauj yog li ces sawv daws thiaj muab yawg hluas Nplooj no ev los mus tsev ces tab tom hmo ntawd los txog nram tsev no ces yawg hluas uas hu ua Sawm no tab tom mob plab heev li Nplooj mob ntawd thiab ntag no na. Ces yog tib tug xuj los ob yawg hluas no, yog li Nplooj hais ces yeej yog ob tug me nyuam no tsis cob phum tsis peem khab ces nkawd mus thab tau tus phim nyuj vais no xwb ntag. Ces hmo ntawd ces Sawm thiab Nplooj nkawd cia li mob nthawv nthav ib pliag tsis ntev ntawd xwb ces ob yawg hluas no cia li ua siab tuag ces hmo ntawd ces hauv lawv zos Naj Looj no ces xiam ob tug neeg no na, li ntawd tuag ob tug neeg. Ces ho yog phim nyuj vais tom ntag lauj, lawv cov tuaj ua teb ua ke pem ces yeej hais tias yog phim nyuj vais tom ntag, phim nyuj vais hem lawv ces lawv thiaj khiav los li ntawd ces sawv daws ntshai ntshai ces yeej tsis tau luag muab tso ntev li hmo ntawd tag kis ib tav su xwb ces sawv daws cia li, cov uas lub caij ntawd no mas lawv nyob hauv zos Naj Looj hauv mas niag zos me me xwb tsis muaj toj xeem tiam sis yeej muaj nais npab muaj tswv zos no. Ces cov Hmoob tag kis tav su ntawd xwb ces Hmoob paub tas hais tias yog phim nyuj vais tom lub ob tug neeg no ces lawv mus foob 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 pem nais npab ces tsis pub tso ntev li no ces tag kis tav su ntawd xwb ces lawv cia li coj ob yawg hluas no coj mus pov tseg. Ces ho cov Hmoob uas lawv nyob hauv zos Naj Looj hauv, cov uas zoo ces kuj tsis hais cas tiam sis cov phem ces yeej ntiab ntag na, yeej ntiab yawg Nyiaj Kab thiab uas lawv cov lawv yawg hluas uas tshuav ob yawg uas hu ua Txoos no thiab tshuav yawg uas kuv tsis nco qab npe ntawd, yeej tsis pub lawv cov no nyob hauv zos li ntag na. Ces yeej ntiab kom khiav xwb ntag, khiav mus li ib hlis ob hlis tej mas yog txias tsis muaj dab tsi mas mam los xwb no ces ntiab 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 li ntawd ces ob yawg hluas uas yawg hluas hu ua Txoos no thiab yawg uas kuv tsis nco qab npe ntawd ces ob yawg no ces kuj tsis muaj chaw mus ces kuj lam mloog mloog ces lam tiv tiv nyob. Ho yawg uas Nyiaj Kab no ces yawg Nyiaj Kab no mas yawg ob tug poj niam yeej yog pub thawj tag nrho ces yawg cia li khiav tuaj mus nyob nram yawg cov dab laug. Ces yawg tuaj mus nyob nram zos pub thawj no mas tsoom mloog sawv daws na yeej hais ncaj cov pub thawj lub caij ntawd cov pub thawj nyob rau sab Naj Looj thiab cov uas lawv nyob ze rau sab niam no Pham Mav no mas lawv yeej muaj cov txawj cov khawv koob no thiab no na. Ces yawg niam no Nyiaj Kab tuaj mus txog rau nram cov pub thawj no ces ho tuaj tham tias yog phim nyuj vais, lawv mus ntsib phim nyuj vais ntag no na. Yeej tham qhia rau cov pub thawj tias lawv mus ntsib phim nyuj vais mas tom lawv ob tug neeg ces cov Hmoob pem Naj Looj tsis pub lawv nyob ces thiaj ntiab lawv tuaj ntag ces yawg Nyiaj Kab cov dab laug no mas lawv tsis txawj tiam sis lawv paub cov pub thawj txawj na yom. Ces lawv thiaj coj yawg Nyiaj Kab tuaj mus kawm ntiav ob choj nyiaj ces yawg Nyiaj Kab tuaj kawm tau muaj li kaum tawm hnub ntawd ces yawg Nyiaj Kab kawm tau cov khawv koob no no na. Hais li ntawd qhov uas yawg Nyiaj Kab tua tau tus phim nyuj vais uas nyob rau sab uas niam no hav Huab Xais Huab Cas Npaum no no mas yog tus yawg Nyiaj Kab no yeej tuaj kawm nram cov pub thawj no, kawm tau cov khawv koob no yawg thiaj tua tau no na. Hais li ntawd ces yawg Nyiaj Kab tuaj mus kawm tau muaj li kaum tawm hnub ntawd xwb ces yawg Nyiaj Kab lawv cov niam txiv tub rov qab los tsev, ob tug poj niam thiab ces lawv rov qab los tsev. Ces los nyob kiag pem zos no tau muaj li ob hnub kiag ntawd xwb no na, ces kawm tau cov khawv koob no ces tau luag lawm tsis ntshai lawm ces rov qab mus ua teb no, rov qab mus luaj teb no ces ob yawg hluas uas Txoos thiab yawg uas niam no kuv hais tias kuv tsis nco qab npe ntawd ces nkawd hle hlo tsis kam tuaj li ntawd na. Ces yau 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 ces ob yawg hluas ntawd tsis kam tuaj ces lawv yeej tuaj mus luaj tau ntau ne, lawv muaj tsib tsw rau yawg Nyiaj Kab nkawd thiab ces yeej luaj tau ntau ces yog neb los tsis kam mus thiab ces kav liam lauj, kav liam tso. Niam no nyob li kaum tawm hnub tom ntej no, ib hlis tom ntej no ces yuav mus ua ces peb cia li mus hlawv ces peb ua sawv daws cov xwb no ces txawm tsis tau tuaj ces nyob nyob tau muaj li 20 tawm hnub tom qab no thiab lauj, sawv daws twb hlawv hlawv teb zom zaws ces yawg Nyiaj Kab lawv mam rov qab tuaj. Ces tuaj mus hlawv teb tas ces yeej yawg Nyiaj Kab yeej txawj cov khawv koob no, tus pub thawj ntawd yeej hais tias, teb chaws no xwb mas, cov tsiaj nyob teb chaws no xwb mas cov khawv koob no tsis quaj li ntag na. Tus pub thawj no yeej hais li no, yeej hais tseeb tseeb li no rau yawg Nyiaj Kab li os. Thaum yawg Nyiaj Kab kawm tas ntawd no yom ces yawg yeej nug tib si ces tus pub thawj no yeej hais no. Ces lawv tuaj hlawv cov teb no tas ces yeej tsis caiv li ntag na, hais li ntawd. Tua tau nas tau noog los yeej plhov yeej hlawv hauv tsev tseev ua noj hauv tsev, ci los yeej ci, kib los yeej kib li, yeej tsis caiv li ntag na. Ua ntej ntawd no mas lawv yuav tseev yuav plhov mas yuav hlawv ib tug nas ib tug noog no mas yeej yog mus hlawv sab tom hav Cas Npoos mas mam li coj los tseev tas mas mam nqa coj los ua noj hauv tsev xwb no na. Ces xuj no lawv tuaj ces yeej tsis caiv li ces txawm muaj ib hmo tus yawg Nyiaj Kab no txawm mus tho tau ob lub niag plawv iab los, nqhis nqhis plawv tus kua txob ces muab ob lub plawv no ci tus kua txob no ces txawm kom pog Nyiaj Kab yau muab ob lub plawv ntawd ci tus kua txob no ces tab tom thaum ntawd mas twb tsaus ntuj ib pliag los hais li ntawd. Ces pog Nyiaj Kab yau nyuam qhuav muab ob lub plawv ntawd tso plhuav saum qhov cub tsuam kiag cov taws tib pliag zoj npau nrov txeg xwb ces ua kiag tim ntug teb uas niam no Txoos nkawd ob lub tsev teb tid tuaj ntawd na. Xib ob lub plawv qhov cub mas xib no hauv ho tus tid mas ua xib no tid tuaj thiab ces yog ntawd na, tus phim nyuj vais no ua ntawd na, hmo no tej zaum nws yuav los thab peb os. Thau seb pog thaub thau koj ob lub plawv kom seb, thau kiag, tshem kiag ob lub plawv, nws yeej ua tid tuaj tiag. Yog tiag, rov qab muab tso rau. Muab ob lub plawv rov qab tsuam kiag rau ces tus phim nyuj vais tid ua heev tuaj lawm. Thauj tsis thawj ces ua li cov dej npau, ob lub plawv koj muab cia cov dej npau xib ntawd xwb. Ib pliag zoj ces ua heev zus heev zus heev zus ntag na, ua cuag li ib lub nyoob hoom npiv pem nyoob hoom kiv cua tuaj ntag, poob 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 no tim uas txoos nkawd tsev teb tim tuaj ntag. Qhov ntawd mas yeej muab teb hlawv tas, teb do do txoos nkawd tsev teb ces nyob tim no ces yeej ntsia pom tid ne yom. Poob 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 no tid tuaj ntag ces nyob tid li ntag no. Yawg Nyiaj Kab cia li tuaj tim no, tso tim no tuaj mus xwb ntag no, hais li ntawd na. Yawg Nyiaj Kab mas yawg yeej cov khawv koob no no mas yeej yog khawv koob tso nyuj ciab zeb ntais nyuj av ntawd ne yom. Ces yawg Nyiaj Kab yeej npaj tau ib co thiab npaj tau ib thooj quav ciab loj luaj nkaus nrig thiab no na. Ces thau thooj quav ciab ntawd los ces kom pog Nyiaj Kab hlob thiab pog Nyiaj Kab yau nkawd sib pab npuab ces puab cov nyuj ntawd. Ces yawg Nyiaj Kab yeej tso tim no tuaj mus li no tiag, tso ib tug zuj zus tuaj mus li ntag. Yawg Nyiaj Kab cov dab no mas yog dab tu moo xwb ne, ces tso tuaj mus lawm ces yeej tsis los. Ua tso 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 tuaj mus hais li ntawd mas ntshe muaj li kaum tawm tus nees nkaum tus thiab no na. Ces yeej tsis hnov ua li cas li no tiag, yeej tsis hnov li uas ntxim li yuav raug li na yom. Tus phim nyuj vais tid yeej ua cuag li ib lub nyoob hoom kiv cua tshuab tid tuaj, thiab yeej ua cuag li koj khob ib lub kib luaj dej tid tuaj na yom. Ces tso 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 tuaj mus ces ntshe muaj li ze li 20 tus nyob thiab lauj. Ces muaj ib tug ces raug ntawd no na, tus no tso plhuav tuaj mus muaj li plaub tsib vib nas this ntawd xwb ntag ces quaj nrov zeb tim no cuag koj ntes mus npua qhuav tim no tuaj, nws pauv kiag lub suab ua nrov npoos npaum nkaus li uas ib lub nyoob hoom kiv cua tshuab tim no tuaj thiab cuag koj khob kib luab tim no tuaj ces pauv kiag ua nrov zeb li ntawd ces nrov awg tid tuaj mus ces paub kiag tias raug lauj no ces cov khawv koob no no mas tus pub thawj uas yawg Nyiaj Kab mus kawm ntawd yeej hais tias thaum koj tso tuaj mus ib tug raug ces cov khawv koob no mas yog khawv koob tu moo xwb ces nws yeej tsis sib paub li ces koj tso tuaj mus ib tug raug ces yuav li xwb tsis tso li na. Ces tus pub thawj no yeej qhia qhav qhav li no rau yawg Nyiaj Kab tas ces ho paub dheev hais tias raug ntag lauj no ces tsum kiag thaum ntawd ces mloog tus phim nyuj vais no quaj na, mloog tus phim nyuj vais no quaj thiab tus nyuj no sib ntswj mas ua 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 mas tus nyuj no muaj zog thiab no na, hais li ntawd tus pub thawj no cov khawv koob no yeej muaj zog. Muab tus phim nyuj vais no laub mus tsoo cov xyoob uas cov niam no hav zoov tid mas nrov nkij nkhaj nkij nkhaj ho nrov zeb tid tuaj xyoob ces cuag xyoob tawg tas tid tuaj li xwb ntag no na. Ces ua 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 ntev ntshe yuav muaj txog li 30 tawm nas this ces mam ntsiag. Ntsiag ces yawg Nyiaj Kab cov khawv koob cov nyuj uas yawg tso tuaj mus ntawd ces tus pub thawj no yeej hais tias yog khawv koob tu moo xwb yeej tsis los, ces yeej tsis hu li ces cia li tso tuaj mus ces tuag tas li no. Ces txij ntua thaum ntawd los tau muaj li ntshe yuav muaj li kaum tawm lub xyoo thiab no na. Txij ntua thaum yawg Nyiaj Kab tua ntawd los mus rau xyoo uas 82, nco tau tias yog 82 los yog 85 ntawd no na. Ces tus phim nyuj vais no ploj no na, hais li ntawd sawv daws tuaj tuaj tsis hnov hem thiab tsis hnov muab neeg lawm no na. Ces twb tau muaj li kaum tawm lub xyoo 20 lub xyoo no hais li ntawd. Ces tom qab no yawg Nyiaj Kab lawv tas, yawg Nyiaj Kab lawv ces twb los mus rau xyoo 2000 ntawd ces mam li rov qab hnov sawv daws cov Hmoob uas Naj Loos ntawd lawv tuaj tuaj ces mam rov qab hnov tias hov ntawm Huab Xais Huab Cas Npoo ntawd rov qab muaj phim nyuj vais no na. Mas tus no no mas kuj tsis tau pom muab neeg tiam sis hais li ntawd mas lawv cov Hmoob tom zos tshiab uas ze Naj Loos ntawd lawv tuaj tuaj mas yeej hais tias pom pom tho plawv raws kev tej thiab yeej hnov qw qw zaum puav thiab no na hais li ntawd. Mas raws li tus tham rau kuv mas nws hais tias tej zaum tus no no mas ntshe yog cov tom qab no muaj tus los nyob tshiab no na, lub teb chaws ntawd yeej muaj ib tug nyob ua ntej ntawd ces ntshe lub teb chaws no mas luag los luag yeej nyiam nyob thiab ces ntshe tom qab no muaj tus los nyob tshiab no. Ho tus uas yawg niam no Nyiaj Kab tua ntawd no ces yeej ploj tau muaj li kaum tawm lub xyoo. Ces cov coob no mas lawv yeej hais tias tus ntawd no ces tej zaum yawg Nyiaj Kab tua xub ntawd ces tej zaum tuag lawm. Muaj ib txhia no mas lawv kuj hais tias tus uas tom qab no sawv daws pom thiab sawv daws hnov qw qw ntawd mas yog tus thaum uas Niam no hem hem yawg Nyiaj Kab lawv ntawd xwb no na. Mas qhov no mas kuj paub tsis tseeb, kuj nyob ntawm tus ntseeg thiab xwb nawb mog tsoom mloog sawv daws. Yog li no zaj hnub no ces kuv Zaj Xyooj tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug nej tsoom mloog sawv daws cov uas los koom nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es hnub no ces kuv Zaj Xyooj tsuas los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, ua tsaug rau nej sawv daws.